Ingat, bang, magun hana wajéb ureueng inong. Hore. Hidup ureueng inong. Magun hana wajéb hidup. Rak pingan hana wajéb hidup. Rak bajèe, magun, rak piréng, rak ék aneuk, rak ék lakoe wajéb. Ya, ya, rak ék aneuk. Geutanyoe ureueng agam keuneuk tra pajoh bu bak barong, keuneuk lagak bak bajèe bak laundry. Hana wajéb ateueh ureueng inong, bang, hana wajéb. Bèk sampai dipo beulangong gara-gara hana bu. Nyan dosa ngon Allah. Ingat ata lôn peugah malam nyoe. Hana neupatéh na peutupat bak abang bajèe hana wa. Tagun bu hana wa. Tagun kuah hana wa. Teuma lôn tanyong bak droeneuh, miseue, linto droeneuh, deuk, droeneuh hana tagun kuah i rumoh, hana tagun bu i rumoh, budok linto droeneuh, ijak pajoh bu rumoh peurumoh laén jeuet. Nyan keuh guna geutanyoe bantam kawen dua dah leubeh. Ada teukeudi rumoh nyoe han geutem ramah santai, tem ramah rumoh. Rumoh jih, han keuh ira nyan ni. Teuma lôn tanyong bak droeneuh kak ngon akal sehat, ngon até nyang jernih. Ék rela droeneuh, linto droeneuh pajoh santan gob ramah. Ék rela droeneuh, bu linto droeneuh pajoh ata irah lé jaroe ureueng inong gob. Meunyoe meunan masaklah nasi suamimu. Masaklah kuah untuk suamimu. Nyoe pat wajar watèe trok u rumoh mupake sabe, karena pakon? Ie ru'oh geutanyoe hantom lé pajoh lé linto. Geutanyoe lé-lé ta-uet-uet ukèe. Hantom lé taramah santan. Pakon? Karena na teungku dakwah peugah hana wajéb. Akhé jih linto geutanyoe geumeukawen lara, teungoh meunyoe keuneuk meukawen leubeh. Meunyoe Rasulullah geupeuaman goh ngon boh kurma, geutanyoe taci peuaman ngon boh kurma. Meunyoe hai tem aman, na sifeuet teuh. Ôn kayèe nyoe ubat, ubat. Ôn kayèe. Neumita ôn nyan nyang warna mirah. Biasa ôn kayèe nyan watèe tajak-jak u peukan, si ôn nyan geuba. Ôn mirah nyan. Kadang-kadang na eunteuk meunyoe hana gèt uroe, biru ôn nyan. Biasa meunyoe gèt uroe, mirah jih beudôh. Nyang keuh ngon ôn mirah nyan tabeuet ié. Nyan meunyoe ngon ôn mirah nyan, ié mandum, insya Allah. Keudeh na tajok limong ôn, ôn mirah, keunoe na tajok limong ôn, ôn mirah. Singoh tatanyong, mantong ôn mirah baroe, tapi jok lé limong ôn teuk, aman, hana masalah. Tanyoe sinoe tapeubloe lampôh, tajak u Bli, tajak u Krueng, tameuhareukat, tabi SPP, tabi buang makan segala macam, tajak aneuk kuliah, tapi óh trok bak kuliah. Aneuk geutanyoe hai mak jeuet keu dagang eungkôt gob. Aneuk geutanyoe ka jeuet keu turèe éh gob, ijak baba cit seupôt nyoe. Geutanyoe sinoe tapeugah-peugah bak ureueng, nyoe lôn peureulèe tapèng keuneuk jok SPP keu aneuk. Nyoe lôn peureulèe tapèng keuneuk jok biaya sikula keu aneuk. Aneuk ka ilakèe pèng kos, aneuk ka ilakèe pèng transportasi. Pat lôn mita nyoe, na meundua aneuk bak saku ka taploh tajak peubloe. Na lampôh bacut ata geukeubah lé ureueng chik ka tapeubloe. Tajok keu aneuk deungon harapan aneuk geutanyoe geuwoe dari banda, geuwoe dari kota, jeuet keu sarjana, sukses di medan sana. Ternyata tahun demi tahun terus berlanjut, tahun demi tahun terus berjalan. Tatanyong-tanyong bak aneuk geutanyoe, "Pajan ka wisuda hai nyak? Pajan ka wisuda hai nyak? Pajan ka wisuda hai nyak?" Aneuk geutanyoe selalu beralasan, "Gohlom habéh mata kuliah, gohlom habéh mata kuliah." Pane habéh mata kuliah, ata hana jak kuliah aneuk droeneuh. Bunoe lôn peugah teukeudi takeuneuk kalon toh jameun jahiliyah, kalonlah kehidupan manusia uroe nyoe. Kamoe lom bak akai muda. Poh mupoh uroe nyoe ka teujadi lom. Padum na bansa Aceh dipoh lé bansa Aceh. Ureueng Aceh dipoh lé ureueng Aceh. Karena hanya menuntut uang 50 juta. Item korbankan nyawa manusia. Dan nyang leubeh hayeue lom adalah bansa droe nyang boh. Judi uroe nyoe mak luar biasa. Brat-brat jahiliyah jameun, mereka tidak pernah main chip. Tapi hebat-hebat jahiliyah uroe nyoe, chip nyan adalah teumpat hareukat. Pemuda dan seluruh para pemuda dan pemudinya yang merupakan tentera-tentera Allah lam gampông Blang Dalam nyoe. Bak droeneuh aduen geutitip agama nyoe lé Allah. Bunoe ka lheueh geuceukat lé Pak Keuchik. Agama akan kong lam gampông geutanyoe meunyoe peumuda taát keu Allah. Dan droeneuh keutua peumuda ingat singoh Allah lakée peurtangongjawaban, "Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatih." Bak jaroe droeneuh na tanggong jaweueb agama Allah. Singoh droeneuh geuundang lé Allah geuhôi geutanyong, "Wahai keutua peumuda gampông Blang Dalam, seulama gata jeuet keutua peumuda sibagoe peumimpin bagi para peumuda dan peumudi, peue na taadakan untuk agama lôn?" Jika bak watée nyan tajaweueb, "Ya Allah, ya Ilahi Rabbi, lôn pakat ubena anggota-anggota lôn untuk udeb agama Droeneuh deungon cara kamoe peugöt majeulis taklim peungajian khusus kamoe aneuëk-aneuëk muda dan aneuëk-aneuëk mudi," maka Allah akan geupeursilahkan droeneuh dalam syeuruga. Nyang pat syeuruga lôn tamong, wahai keutua peumuda. Amin ya rabbal. Kemudian penghormatan lôn tuan kepada ketua panitia pelaksana Maulid Nabi nyang ka neumeukeurija dari baroe sampai an malam nyoe, sehingga teudong acara nyang lagée nyoe rupa teuhias panggong nyang luar biasa. Mi, ubé nyang ka lôn jak-jak dakwah. Nyang keu malam nyoe nyang lagak that panggong. Ya, lagée peulaminan. Bagom hana dumnoe mak. Kiban cit teungku, lagak lom. Tapi nyoe ka lagak mak. Nyoe. Cuman sukses dan tidaknya sebuah acara Maulid Nabi bukan pada panggungnya, tapi pada kekompakan pemuda, ureuëng tuha, dan panitia pelaksana. Mudah-mudahan malam nyoe terwujud lam gampông Blang Dalam nyoe, insya Allah, Allah balah syurga Jannatun Naim. Amin ya rabbal. Terakhir, penghormatan lôn tuan kepada seluruh umi dan ayah, aduen akak sekalian nyang ka troh berhadir bak acara Maulid Nabi sallallahu alaihi wasallam bak malam nyang berbahagia raya nyoe. Mudah-mudahan langkah droeneuh keunoe man bandum nyoe beujeuet keu amal ibadah. Amin ya rabbal. Sigohlom panyang that lôn meututoe, sigohlom teulanjut that lôn peugah haba, peureulée bacut lôn sampaikan kepada droeneuh umi ayah sekalian bahwa malam nyoe hana treb lôn tuan dong dikeue rhueng droeneuh. Siat mantong ubé seukeudar geucatat nan geutanyoe oleh malaikat dan ubé seukeudar geutanyoe glah dalam peunai peugah nyang mendapatkan catatan pahala dari Allah Subhanahu wa Taala. Pakon meunan Teungku, cit ka meunan mak dakwah lawét nyoe. Bak lôn tuan pike-pike, dakwah lawét nyoe hai mak meutuwah ayah sekalian, hana peureulée lé tajak dakwah treb-treb that mak. Lôn jak-jak dakwah nyoe mi meutuwah. Barangkali Pak Keuchik ka geutu'oh. Ka treb mak lôn jak-jak dakwah. Meunyoe barokon hantom kureueng lôn treun bak poh 12.30. Awai mah. Jinoe hai takarab lé poh 1.30. Pakon? Karena bak lôn punyueng-punyueng uroe nyoe, seakan-akan dakwah agama uroe nyoe sedikit pun berefek kepada para hamba-hamba Allah. Buktinya, nyang tinggai seumbahyang mantong tinggai seumbahyang, nyang meujudi mantong meujudi, nyang buka aurat mantong buka aurat, nyang meu'en chip mantong meu'en chip, nyang ceumeucue mantong ceumeucue. Teuma malam nyoe mi ayah sekalian, bék treb siat mantong. Nyang peunteng bak malam nyoe adalah lôn meulakée bak Allah, lheueh tadeungoe dakwah malam nyoe, mudah-mudahan geutanyoe banmandum nyang ka berhadir bak malam nyoe beujeuet keu hamba Allah nyang taat kepada Allah. Jeuet? Jeuet meunan? Patuh ateueh peurintah Allah jeuet meunan? Yue seumayang taseumayang jeuet meunan? Nyoe mulai beungoh singoh suboh nyoe beudôh, bék gara-gara jak deungoe dakwah malam nyoe singoh hana seumayang suboh. Jeuet meunan? Meunyoe jeuet lôn meudoa neugrak jaroe neukheun amin mak. Ya Allah, ya Tuhanku, bila mana beutôi hamba-hamba Droeneuh ureuëng gampông Blang Dalam nyoe, mulai malam nyoe ureuëng nyan bék neukheun amin, kon amin lom. Bila malam nyoe, ya Allah, geumeujanji di hadapan Droeneuh bahwa mulai singoh ureuëng nyoe akan taat dan patuh ateueh peurintah Droeneuh, ya Allah. Ureuëng nyoe akan han geutinggai lé seumayang, ya Allah. Ureuëng nyoe han geutinggai lé buet taat, ya Allah. Maka jika beutôi, ya Allah, neubi ureuëng gampông Blang Dalam nyoe udeb bahagia, ya Allah. Beuraya neukheun udeb bahagia, ya Allah. Neubi beumakmu, ya Allah. Neubi beukaya, ya Allah. Neubi beumudah raseuki, ya Allah. Tapi meunyoe sulet bri that lé geulanteue, ya Allah. Nyan mantong dakwah malam nyoe, siat saja. Bukan inoe lôn tanyong bak droeneuh ilée bacut ni. Miseue malam nyoe lôn dakwah, lôn piôh untuk poh 1.30 ataupun poh 1 lah tapeugah. Lheueh tapeugah bah agama, tapeugah bah seumayang, tapeugah bah azab neuraka, singoh mantong hana ureuëng seumayang. Na makna dakwah malam nyoe? Maka peubuet dong treb that mandinoe hana meupunca pih. Siat mantong 15 minét ubé kadar khutbah Jumat, nyang peunteng masen ék babah lôn, Allah teurimong doa geutanyoe, singoh ureuëng gampông Blang Dalam nyoe banmandum peunoh meulasah jak seumayang. Jeuet meunan? Insya Allah. Óh lheueh nyan nyang keudua mak lôn lakée meu'ah. Lôn asli di Manggeng. Manggeng nyan meunyoe jameun Kabupaten Aceh Selatan. Dudoe peucah keudua jeuet keu Aceh Barat Daya. Dudoe lôn meuneutap jinoe siat ni di Aceh Rayeuk. Dan nyoe Aceh Pidie. Tentu tiga daerah ini berbeda dalam bahasa. Kadang na tutoe lôn teuk nyang hana sopan bak geulinyueng droeneuh, nyan kon hana sopan, barangkali roh teubawa bahasa gampông lôn mak. Nyoe neumaklumi mantong. Uroe nyan kamoe daerah Aceh Rayeuk lôn paih teumpat jih di Sibreh mak. Nyan ureuëng daerah Sibreh nyan meunyoe taneuk deungoe baca Quran na ban tatupa tajwid mak. Awaknyan meunyoe malam ikheun malang, meunyoe hitam ikheun icang, meunyoe nam ikheun nang, meunyoe din ikheun ding, meunyoe geuntot ikheun geuntok, meunyoe angén ikheun angai. Makanya kadang-kadang awai peugah ka teugeuntok nyoe, kon geuntok, nungku angai. Maka bak hireuen teukeudi na neubeurgaul ngon ureuëng Aceh Rayeuk sigoe-goe. Nyang tuha-tuha ék mandum. Aneuk miet bék. Nyan makna jih nyang tuha-tuha ék mandum, nyang aneuk miet bék. Ideh ék. Bék pakon peureulée lôn peugah, Bèk sampoe teuk meunoe neudeungoe kureueng aja ureueng Aceh Rayeuk nyoe hana sopan meuriyôk geutanyoe ipeuék. Padahai kon ék, yôk ék watèe. Na keujadian mah. Na keujadian teutangga gampông lôn. Meucre ngon peurumoh gara-gara salah narit, Pak. Ureueng inong di daerah Panton. Linto ureueng daerah neuheun Aceh Rayeuk. Salah bak muphom bahasa, akhé jih jeuet keu cre. Ikheun lé linto. Keujadian watèe keuneuk jak undangan bak pesta. Oh, ka keumah kheueh. Meunyoe kamoe Aceh Rayeuk, keumah nyan ka siap. Ka lheueh boh-boh beudak, ka lheueh boh-boh lip, ka lheueh pakai bajèe laga, ka lheueh keuneuk beurangkat, ka keumah teuh. Hana deh ni pakai beudak, bang. Geutiek ngon amplop beudak, kureueng aja dong, pokok nyang tutoe gasa that. Peue lagèe peurunoe lima ni, hana bahasa beudak. Ka salah muphom panyang masalah. Akhé jih, ureueng agam watèe ka maén mama lagèe nyan. Ié juang kan. Hai, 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 nong, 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 nong. Ha, ka kone peurumoh. Ka nong. Budum ék lagak that-that beuh, meusiplôh droe cit lagèe kah nyan peurumpok beuh. Tapi meunyoe ka bagian keunak-keunak ma kèe nyan habéh. Uroe nyoe kah tawoe mama kah, putri kah lé. Habéh ni masalah. Maka lôn tuan lakèe meu'ah. Kadang teuk na tutoe bahasa lôn nyang kadang menyinggung peurasaan droeneuh, nyoe hana lôn tu'oh. Kadang gasa bak lôn, leumbut bak droeneuh, ataupun leumbut bak droeneuh, gasa bak lôn tuan. Mi ayah sekalian yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Nyoe bak malam nyoe ka neuhadir keunoe. Bunoe uroe cukôp ka hék droeneuh. Sampoe na nyang ka haba hana nyoe teungeut. Hai mak, sigohlom tapeugah bah Maulid Nabi. Lôn peugah dilèe bacut puta pahala nyang ka neurumpok neujak keunoe malam nyoe jih. Sigohlom lôn peugah bah Maulid Nabi, lôn peugah dilèe. Watèe ka abéh peugah. Panitia pelaksana akan mengutip dana dari para pengunjung dakwah. Meunyoe keuneuk meutamah raseuki, ha, neutiek lam kotak amal. Mudah-mudahan nyoe jeuet tiket tamong syeuruga. Nih. Lôn baca lam kitab Masalahul Badren. Lam kitab Masalahul Badren nyan pada bab pertama tentang fadilatul ilmi wal ulama. Fadilah meununtut ilmu, keutamaan dan kelebihan-kelebihan meununtut ilmu serta kelebihan para ulama. Dalam bab nyan na padum-padum boh hadis Nabi. Na deungoe mantong, mak? Penting meunyoe hana lé neupeugah ma beuh, kawoe sama-sama beuh. Nih. Nyan neupeugah lé padum-padum boh hadis Nabi. Di antaranya geukheun oleh Baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, sibeurang gasoe nyang geujak meununtut saboh bab ilmu. Lôn ulangi, neudeungoe beugét. Sibeurang gasoe nyang geujak meurunoe saboh bab ilmu agama, kemudian diamalkan dan selebihnya disampaikan kepada orang lain, maka kheun Nabi, nyan leubeh gét bagi ureuëng nyan daripada geuseumbahyang sunat 500 boh rakaat. Dalam riwayat nyang laén geupeugah bahwa nyan leubeh gét daripada geuseumbahyang 1000 boh rakaat. Hana rab até lôn. Neu-eu keu keunoe sigoe teuk lôn ulang, mak. Geukheun lé Nabi, sibeurang gasoe geujak meununtut saboh bab iéleumé, saboh masalah. Lheueh geujak deungoe, geuamalkan. Lheueh geuamalkan, meunyoe na mampu, geupeurunoe ureuëng laén. Meunyoe na mampu, geusampaikan keupada ureuëng laén. Kheun Nabi, nyan leubeh gét daripada taseumbahyang sunat 500 boh rakaat. Dalam riwayat nyang laén, nyan leubeh gét daripada taseumbahyang sunat 1000 boh rakaat. Eh, nan mak, na muphom? Eh, nan na muphom? Lôn tanyong bak droeneuh malam nyoe. Neujaweueb deungon até nyang jujur. Geukheun lé Nabi, tameurunoe saboh bab iéleumé untuk taamalkan, kemudian tasampaikan kepada orang lain, nyan leubeh gét daripada taseumbahyang sunat 500 boh rakaat. Pertanyaan jih adalah, soe di antara geutanyoe malam nyoe nyang ka hadir keunoe, nyang ka lheueh seumbahyang sunat 500 boh rakaat, nah? Nah, nyang na cit tunyok jaroe, mudoh jak ukeue cok péng bak lôn 2000 nyang pat. Nah, hai mak hai. 500 boh rakaat. Jangankan 500 boh rakaat. Hai, jangankan 500 boh rakaat, meutaraweh 20 rakaat tampake. Taraweh 20 rakaat nyan mantong na nyang meumeusén. Na nyang peugah 20, na nyang peugah lapan, na nyang peugah peuet, nyang buok meusaboh rakaat dah. Hai mak hai. Kalaupun na nyang jak seumayang taraweh, nyoe kalon-kalon imam ilée. Watée tamak ureuëng, Salatut tarawih rahimakumullah. La ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli syai'in qadir. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Ka mulai beudôh sidroe-droe. Geutanyoe i luwa lé tadong. Ta-eu keu ukeue. Soe imum? Oh, teungku nyan, bereh. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Waladdallin. Amin. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Assalamualaikum warahmatullahi. Assalamualaikum warahmatullah. 20 rakaat 5 menit selesai. Sirawa takheun, "Alhamdulillah, lagak that taraweh malam nyoe." Malam teungoh teupakat ngon. Kah pat taraweh malam nyoe? Ilôn bak meuseujid. Padum? 20. Upoh lheueh? Poh 11. Tajak ngon lôn, tajak sahoe lôn. Bak meulasah gampông lôn. Padum? 20 cit. Upoh piôh? Poh teungoh sikureueng selesai. Bèk teumati. Beucong keu nyoe. Teubiet main. Ka-eu keudroe, ka-eu, ka-eu, ka-eu. Tajak, cit jak lé. Lagèe nyan trok bak meulasah. Lheueh seumayang Isya menuju seumayang idong likot. Rupa jih ka laén irama malam nyan. Allahu Akbar. Pakon laén irama, rupa jih teungku nyang malam Islam jadwal masjid laén. Malam nyoe ka geudong imum laén. Icukai lé ngon. Hai, yakin keu nyoe? Oh, sang yakin. Bismillahirrahmanirrahim. Hai, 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 hai. Ka peungeut kah? Kon kupeungeut, tapi bukan kon gobnyan jok imum. Nyoe model-model lagèe nyoe, geutanyoe nyoe keuneuk seumayang 500 boh rakaat. Tingkat tarawih mantong payah kalon-kalon soe dong imum. Tapi kheun Nabi, "Wahai umat lôn, hana payah seumayang 500 boh rakaat. Kadang nyang 500 boh rakaat nyang gohlom teuntèe na pahala bak Allah. Bèk seumayang 1000 boh rakaat, kareuna goh teuntèe nyang 1000 boh rakaat nyan geubri pahala lé Allah. Tapi ada amalan, ada amalan yang mampu menandingi 1000 boh rakaat seumayang sunat, yaitu duduk engkau sejenak dalam majelis ilmu, itu lebih baik daripada salat sunat 1000 boh rakaat." Maka malam nyoe, mak ayah sekalian, neuduek sinoe siat mantong, insya Allah, Allah bri pahala nyang melipat ganda. Amin ya rabbal. Na reugoe jak padang malam nyoe? Ah, saboh. Óh lheueh nyan geukheun lom lé Nabi mak. Lam kitab Masalahul Badarain nyan cit. Mubèk salah lôn aléh karab abéh pembahasan, bak ujong pembahasan sang bèk salah lôn. Meutuléh lam kitab nyan. Sibeurang gasoe geutinggai rumoh, geujak meurunoe ileumèe agama. Neudeungoe beugèt. Sibeurang gasoe geutinggai rumoh, geuteubiet rumoh untuk geujak meurunoe ileumèe agama. Dan apabila dilewati satu dusun, dalam dusun nyan na kuburan, maka ureueng dalam kuburan nyan geuangkat azeueb kubu oleh Allah 40 uroe 40 malam, beureukat ureueng nyang jak meurunoe ileumèe agama. Droeneuh mak, malam singoh na pengajian di sinoe bak meunasah. Neukeubah rumoh, neuteubiet, neujak bak meunasah, neulewati dusun-dusun, neulewati gang-gang, neulewati jalan-jalan, lorong-lorong. Bak lorong nyan, bak dusun nyan, na kuburan ureueng-ureueng nyang ka awai geutinggai donya. Maka beureukat geutanyoe nyang tajak beuet, Allah angkat azeueb kubu bagi ureueng nyan 40 uroe 40 malam. Na mulia deungon ureueng jak beuet. Tanyoe lewat, ureueng lam kubu meurumpok syafaat, diangkat azeueb kubu 40 uroe 40 malam. Neuci bayangkan mak meutuwah, andai kata dalam kuburan nyan ayah geutanyoe, Allah angkat azeueb kubu 40 uroe 40 malam. Andai kata dalam kubu nyan mak geutanyoe, Allah angkat azeueb kubu 40 uroe 40 malam. Andai kata dalam kubu nyan linto geutanyoe, Allah angkat azeueb kubu 40 uroe 40 malam. Andai kata dalam kubu nyan peurumoh geutanyoe, Allah angkat azeueb kubu 40 uroe 40 malam. Andai kata dalam kubu nyan cewek jameun. Mantan, mak. Tahu mantan? Belum move on? Gara-gara geutanyoe nyang jak beuet, ureuëng laén meurumpok syafaat deungon beureukat ureuëng nyang jak peurunoe iéleumé agama. Maka bak malam nyoe mak ayah meutuwah, padum na bahagia ureuëng-ureuëng nyang ka geucok oleh Allah gara-gara talewati dalam dusun geutanyoe, talewati dalam gampông geutanyoe, mak ngon ayah geutanyoe geuangkat azab kubu oleh Allah Taala. Amin ya rabbal. Allahummaghfir lahum warhamhum wa'afihim wa'fu anhum. Allahummaghfir lahum warhamhum wa'afihim wa'fu anhum. Allahummaj'al quburahum raudhatan min riyadhil jinan, wa la taj'al quburahum hufratan min hufarin niran. Birahmatika ya arhamar rahimin. Mak ayah sekalian, maka bunoe ka geubri sinyal oleh Pak Picik geutanyoe. Neujak beuet mak. Bèk aneuk mantong neujak beuet, droeneuh neujak beuet. Neuwoe dari sinoe untuk neulab dalam kitab Jauhar Mauhub. Dalam kitab Jauhar Mauhub geupeugah oleh sidroe ulama, ureuëng nyang han tem jak beuet, ureuëng nyang han tem jak meurunoe iéleumé agama, nyoe ibarat lalat bak babah binatang. Ada juga ulama yang mengatakan bahwa ureuëng nyang han tem jak beuet, ureuëng nyang han tem jak meurunoe iéleumé agama, meu'ah bahasa lôn kadang kuto, ibarat lalat bak punggong leumo. Maka ada ulama yang mengatakan, "Hei, janganlah engkau berkawan dengan orang yang tidak mau ikut pengajian. Jangan kau bersahabat dengan orang yang tidak mau ikut pengajian." Bèk meungon, bèk meusyedara ngon ureuëng nyang han tem jak beuet, karena tidak ada kebaikan pada mereka itu. Mak ayah sekalian, Allah geupeuwajéb meununtut iéleumé bak geutanyoe. Dumnoe ka trép ka udép mak. Na deungoe mantong? Mak hai. Meutuléh lam kitab Jauhar Mauhub nyan dan dalam kitab Sirus Salikin. Lam kitab Sirus Salikin bak bab keusinileuh daripada jilid sa. Bahwa geupeugah dalam kitab nyan, ureuëng nyang beuribadah deungon hana iéleumé, maka ibadahnya geutolak oleh Allah Subhanahu wa Taala. Bahkan Imam Al-Ghazali ketika geubahas tentang urutan tertib-tertib wirid, geupeugah lé Imam Al-Ghazali dalam kitab Sirus Salikin, bak ujong jilid nyang pertama, peue geupeugah bahwa sidroe ulama nyang geupeuabéh watée deungon geutuléh kitab, deungon geukarang kitab, nyan leubeh dahsyat pahalanya daripada ibadah sunnah-sunnah nyang laén. Sidroe ureuëng nyang beulajar ilmu, geupeuabéh umu, geupeuabéh watée untuk meurunoe iéleumé agama, nyoe jauh leubeh besar pahalanya daripada salat-salat sunat nyang lainnya. Adak kureueng tahajud geutanyoe hana peue-peue, nyang penting yakin geutanyoe hadir pada majlis ilmu. Kureueng doa geutanyoe hana masalah, nyang penting geutanyoe tetap hadir dalam majlis ilmu. Maka mak ayah sekalian, watée gata malam jak beuet, nyoe meunyoe na kegiatan agenda nyang laén, neutinggalkan agenda nyang laén. Neureupah watée untuk neujak ikot pengajian demi tarumpok pahala nyang sangat besar dari sisi Allah Taala. Sebab tanyoe meunyoe tajak beuet nyan ka pasti makna pahala. Jak beuet nyan hana syarat, hana rukon. Taduek siat mantong dalam majlis ilmu, hana tatuléh saboh huruf pun, sekalipun, Allah ka geubri pahala leubeh rayeuk daripada tameuseudeukah 100 boh kuda untuk perang sabilillah. Mahai. Geutanyoe teungoh di akhirat, tanyoe geutimbang amai. Nyoe peugah. Meunyoe le amai gét tamong, meunyoe le amai brok tamong, meunyoe sama-sama nyang teungoh akan na syafaat bak Rasulullah. Hai mak, na peureulée amalan beubrat, timbangan amalan gét beubrat? Dua boh amalan mantong. Meunyoe peureulée timbangan amalan gét beugét, beubrat, dan beulangsong dalam syeuruga Allah, dua boh mantong amalan neuamalkan. Malam nyoe lôn keubah bak droeneuh mi. Andai kata lôn woe dari sinoe geucok pulang lôn lé Allah, ka lheueh lôn titip dua boh wasiet bak droeneuh banmandum, dua boh iéleumé bak droeneuh mandum untuk peubrat timbangan. Nyang peurtama, peulé seulaweuet keu baginda Nabi. Nyang keudua, bék sagai neutinggai peungajian. Insya Allah, dua boh amalan nyan akan menutupi laut, akan menutupi gunong nyang tinggi menjulang. Ubé-bé raya geubri pahala. Maka lôn kalon gurée-gurée kamoe. Lôn jak beuet bak Abu Faisal, Lem Faisal dikheun lé ureuëng nyoe, di Sibreh. Neutanyong bak Pak Keuchik meunyoe hana neupatéh. Lôn kalon Abu nyan hantom peureunah diteubiet bak babah Abu. Nyoe tanyoe bék tabeuet uroe nyoe. Abu hék. Nyoe bék tabeuet uroe nyoe, Abu hana seuhat. Abu geuseumeubeuet dewan guru, sidroe ureuëng ék ateueh balée angén, sidroe geuseumeubeuet. Pak Keuchik lé na teuingat mantong keu balée angén. Sidroe ureuëng ék, sidroe geuseumeubeuet lé Abu. Hana ceurita bak Abu, nyang laén ho. Hana Abu, hana tuho. Takot bék tabeuet bak sidroe. Nyan hana ceurita bak Abu. Andai kata na manusia sikhan, sikhan geuseumeubeuet lé Abu. Pakon? Karena geuteupeue raya that-that pahala Abu sinan. Na lôn jak ikot-ikot pengajian ngon Abu di Ulée Titi. Nyan Abu lheueh geuseumeubeuet dewan guru bak Balée Ijo. Mulai dari poh 8.30 sampai poh 11.30, óh lheueh nyan geusambong lom seumeubeuet majelis taklim. Hana pré-pré lam seumeubeuet. Pakon? Karena memang di sinoelah amal ibadah nyang cukup rayeuk pahala. Jadi meunyoe bak meuseudeukah, kadang-kadang sikriet laju. Kona nyang model tu pintoe watée tu panitia maulid. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Peue na Teungku? Kamoe panitia maulid. Ada seumangat lucu. Jai Teungku neupreh siat. Tatamong u dalam, taramah péng. Péng ka lagée ureuëng phon keunoe uroe. Nyoe Teungku ala kadar bibina mudah beuh. Alhamdulillah, sebab raya that boh sirgam geukheun lé panitia, alhamdulillah. Oh ban rét péng cap parang. Wai ben. Na nyang saboh modal tu bagian rhot pintoe. Rhot pintoe. Rot luwa ka rhot, ka keuneuk rot likot. Watée trok panitia, "Assalamualaikum," hana ureuëng. "Assalamualaikum," hana ureuëng, na ayam dia, tapi hana ureuëng. Na nyang lagée nyan, tapi sinoe hana. Sinoe, nyoe sinoe hana. Hana nyang meungaku maksud jih. Walaupun niet bak seudeukah, niet bak tabeudôh tahajud, tapi dua boh amalan nyan mak meuseulaweuet keu Rasulullah sabe-sabe dan ikut pengajian. Dua boh amalan nyoe mampu menutupi samudra yang luar biasa. Insya Allah, nyoe mampu untuk memberatkan amal ibadah geutanyoe. Ureueng cit sekalian yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Bahkan lam saboh kitab, meunyoe hana salah lôn, ada lam kitab Bidayatul Bidayah. Lah teuingat lé lôn. Lam kitab nyan meutuléh bahwa Allah Subhanahu wa Taala geuciptakan sikeulompok malaikat nyang tugas malaikat nyan adalah untuk jak catat amal kebaikan manusia bak teumpat ramé-ramé ureueng. Ingat, ulang tiga tu. Ada malaikat yang diciptakan oleh Allah, geubri tugas untuk jak catat amal kebaikan manusia bak nyang ramé-ramé. Lagèe contoh, majlis taklim, wirid, yasinan, dakwah lagèe malam nyoe, malaikat nyan ka troh keunoe. Hana tugaih laén gobnyan malaikat nyan, cit khusus jak mita bak nyang ramé-ramé ureueng. Jadi malam nyoe ka troh malaikat nyan, man han deuh takalon. Untuk watèe geutanyoe tawoe, watèe geutanyoe tawoe, malaikat nyan juga geuwoe bak asai mula, bak teumpat ureueng nyan maséng-maséng. Teuma di malaikat nyan geumeuhôi lé Allah. Geutanyong lé Allah bak malaikat nyan, "Pane bantoe geutanyoe ramé-ramé, wahai malaikat lôn?" Malaikat nyan geujaweueb, "Ya Allah, Droeneuh leubeh meungeutahui, ya Allah. Kamoe ban muwoe dari gampông Blang Dalam, ya Allah." Peue na acara bidé di Blang Dalam? Ya Allah, Droeneuh nyang Maha Meungeutahui, ya Allah. Idéh di gampông di Blang Dalam nyan na Maulid Nabi, na dakwah Maulid, ya Allah, malam nyoe. Na ramé hamba lôn jak, geutanyong lé Allah. Ramé, ya Allah. Na tacatat bandum nama? Siap, ya Allah. Nyoe nan geutanyoe ka dalam catatan malaikat. Geuseurahkan kepada Allah, maka geukheun oleh Allah bak para malaikat nyan, "Wahai malaikat lôn, geutanyoe banmandum jeuet keu saksi bahwa ubena hamba lôn nyang troh malam nyoe keunoe jak deungoe dakwah, maka lôn peuamphon banmandum dosanya. Amin ya rabbal." Watée geukheun banmandum lé Allah, ternyata ada malaikat nyang agak keberatan, kriu geuklik. "Ya Allah, bék bandum, ya Allah. Bék bandum, ya Allah." "Pakon?" geutanyong lé Allah. "Dua droe teungeut, ya Allah. Hana ideungoe dakwah, ya Allah, teungeut, ya Allah." Geukheun lé Allah, "Hai malaikat lôn, bukankah saya Maha Mengetahui? Bukankah saya mengetahui apa yang engkau tidak ketahui?" Hai, lôn tanyong bak gata, nyang éh nyan nyoe bak teumpat dakwah? Nyoe, ya Allah. Teumpat dakwah nyan nyoe teumpat gét? Nyoe, ya Allah. Nyoe teumpat meurunoe ileumèe agama? Nyoe, ya Allah. Meunyoe meunan, nyang teungeut nyan lôn geupeuamphon dosa. Alhamdulillah. Nyang keujeuet mak ayah bandum sekalian, meunyoe droeneuh keuneuk teungeut, teungeut ju hana peue-peue. Ilôn bang pepet lagèe droe. Tapi itulah kelebihan yang diberikan oleh Allah kepada hamba-hambanya yang berada dalam majelis ilmu. Maaf. Terakhir lôn peugah bak droeneuh tentang kelebihan geutanyoe berada dalam ilmu. Na sidroe hamba Allah. Na deungoe peugah mak? Nyoe karab poh 11. Bacut karab poh 11. Keu meunyoe ka jeuet neupeugah. Nyoe hadis Nabi meutuléh lam kitab Mathali'ul Badarain. Na sidroe hamba Allah nyang geukeuneuk pasoe lam nuraka oleh malaikat. Geukeuneuk pasoe lam nuraka lé malaikat. Geukheun lé Allah, "Wahai malaikat lôn, tapeugah sigoe hamba lôn nyan bak ilée ta'adzib. Tapi na sigoe hamba lôn nyan bak ilée tapasoe lam nuraka. Lôn keuneuk peutamong jih dalam syeuruga." Maka geuutuslah sidroe malaikat oleh Allah untuk jak teumanyong bak hamba nyan bunoe. Geukheun lé malaikat nyan, "Wahai hamba Allah, Allah geuyue tanyong bak gata, masa lam donya gata na tom taikot peungajian saho ulama? Meunyoe gata na peureunah taikot peungajian saho ulama, maka Allah geupeuamphon dosa gata dan Allah peutamong gata dalam syeuruga deungon beureukat syafaat ulama." Geujaweueb lé hamba Allah nyan, "La. Hantom peureunah lôn ikot peungajian saho ulama." Beudôh malaikat jak lapor bak Allah, "Ya Allah, anta a'lamu minna. Droeneuh nyang leubeh maha meungeutahui, ya Allah, hamba Droeneuh nyan hantom peureunah ikot peungajian ngon ulama." Geukheun lom lé Allah, "Meunyoe hana tom ibeuet, hantom ikot peungajian ngon ulama, ci gisa, jak tanyong lom bak hamba lôn nyan. Na tom peureunah geuduek ngon ulama? Meunyoe masa lam donya peureunah geuduek ngon ulama, maka lôn peuamphon dosa jih, lôn peutamong dalam syeuruga deungon beureukat syafaat ulama." Beudôh malaikat jak tanyong bak hamba nyan, "Wahai hamba Allah, geutanyong lé Allah, masa lam donya na tom kaduek saho ulama? Meunyoe na tom kaduek saho ulama, Allah peuamphon dosa gata dan Allah peutamong gata dalam syeuruga deungon beureukat syafaat ulama." Peue geujaweueb lé hamba Allah nyan? "La. Hantom lôn duek ngon ulama. Hantom lôn duek sajan ulama." Watée geujaweueb hantom, beudôh malaikat keumbali meurumpok ngon Allah. Geukheun bak Allah, "Ya Allah, anta a'lamu minna ya Rabb. Droeneuh leubeh meungeutahui ya Rabb. Rupanya hamba Droeneuh hantom peureunah geuduek saho ulama." Geukheun lom lé Allah, "Meunyoe meunan hai malaikat lôn, taci gisa lom lah. Tatanyong lom bak hamba lôn lah. Masa lam donya na galak geuh keu ulama? Meunyoe galak geuh keu ulama, walaupun han geuduek, lôn pasoe lam syeuruga deungon beureukat syafaat ulama." Beudôh malaikat hai mi meutuwah geujak bak hamba nyang geutanyong, "Wahai hamba Allah, Allah geuyue tanyong bak gata, na seunang keu gata keu ulama masa lam donya, na galak gata keu ulama masa lam donya?" Qala, geujaweueb lé hamba nyan, Beudôh malaikat woe meurumpok ngon Allah. Ya Allah, ternyata hamba Droeneuh hana galak keu ulama, ya Allah. Hana seunang keu ulama, ya Allah. Ureuëng seurapak ulama, ya Allah. Apa Allah berhenti sampai di situ? Ndak. Allah peurintah lom bak malaikat, "Meunyoe meunan, hai malaikat Lôn, gisa teuma lhée sigoe teuk, jak tanyong bak hamba Lôn, jak meurumpok ngon hamba Lôn, tanyong bak hamba nyan. Nan geuh, nan geuh na saban ngon nan ulama? Meunyoe nan geuh saban ngon nan ulama, maka Lôn peuamphon desya jih deungon beureukat syafaat ulama." Trok bak nan hai mak geupareksa lé Allah. Beudôh malaikat beurangkat jak meurumpok ngon hamba nyan, "Hai hamba Allah, geutanyong lé Allah, nan gata na saban ngon nan ulama? Meunyoe nan gata saban ngon nan ulama, maka Allah peuamphon desya, Allah pasoe dalam syeuruga deungon beureukat syafaat ulama." Geukheun lé aneuëk muda nyan, "La, hana saban. Soe nan gata?" "Nan lôn Joni." Hana mak ulama Joni. Ubé kitab nyang ka meubeuet hantom pernah meurumpok, "Wa qala Imamu Joniyu," hana. Nyang keujeuet teukeudi neuboh nan aneuëk, neuboh nan-nan ulama. Hebat, saksian jih mak. Ramé that nan ulama geutanyoe, boh nan Muhammad Syafi'i, kon jeuet cit. Tabeutawasul, tameuseumpuna bak Imam Syafi'i, Muhammad Nawawi, Muhammad Maliki, Muhammad Mudawali, Muhammad Abdul Aziz. Neuboh nan lagée nan ulama. Teukeudi singoh adak hana modal laén, na modal nan saban ngon nan ulama. Bék neuboh nan aneuëk meumeumakna dah. Ureuëng nyang goyak tanyong nan aneuëk bak lôn, teungku kan, cucoe lôn ka lahé. Geuboh nan lé ma geuh Bella. Peue makna teungku Bella? Hana lôn rumpok. Uma meunyoe Bella, meunyoe Bella tok hana, keucuali tatamah BO teuk barô na. Peue teungku meunyoe tatamah? Bela diri. Na nyang model lam musém peue, lam musém Covid baroe. Na ureuëng nyang irab jak boh nan aneuëk kareuna lahé bak musém Covid. Iboh ju nan virus 19. Nan tangeuen taboh keu nan aneuëk. Nyang lumpah padang meunyoe seumpat geusandeng ngon Muhammad Corona, nyan cukôp kurang aja ureuëng boh. Watée geupareksa teunyata hana saban ngon nan ulama, beudôh jak lapor bak Allah, "Ya Allah, hana harapan, ya Allah. Hana saban ngon nan ulama, mubiôk hana modal, ya Allah." Kheun Allah nyang teurakhir, "Wahai malaikat Lôn, meunyoe meunan, cok hamba Lôn nyan pasoe dalam syeuruga." Tidong malaikat. Watée geupeurintah yue pasoe lam syeuruga, tidong malaikat. Teuma kareuna peurintah Allah hana tanyong-tanyong. Geucok hamba nyan nyang ka jatah tamong nuraka, geumat bak jaroe, tamong dalam syeuruga. Tamong meutuah, tamong. Allah yue tamong gata lam syeuruga. Padahai hantom geubeuet ngon ulama, hantom geuduek saho ulama, hana galak keu ulama, nan kon nan ulama, Joni, Joni keu malaikat. Ternyata kebingungan malaikat geujaweueb oleh Allah, "Wahai malaikat Lôn, wahai malaikat Lôn, na ka kukon gata pakon lôn pakoe lam syeuruga? Karena hamba nyan ijih dimeungon ngon ureuëng nyang ureuëng nyan dekat ngon ulama. Gara-gara imeungon ngon ureuëng nyang ureuëng nyan toe ngon ulama, maka syafaat ulama nyan mengalir kepada hamba lôn dan lôn pasoe dalam syeuruga. Mi ayah sekalian yang dimuliakan oleh Allah, mantong na watée geutanyoe bacut teuk nyoe, maka peusan Pak Keuchik bak geutanyoe bunoe, bergaullah, dekatlah dengan ulama. Mudah-mudahan jeuet singoh tanyoe keu tiket tamong dalam syeuruga. Amin ya rabbal. Sebab salah saboh daripada tipu muslihat iblis adalah dipeulala geutanyoe manusia nyoe daripada meurunoe ileumé agama, sehingga manusia hamba-hamba Allah, umat Nabi Muhammad, udeb lam donya nyoe buta akan ileumé agama. Bah. Alhamdulillah, gampông Blang Dalam nyoe ramé ureuëng jak beuet, mak. Na ramé aneuk miet jak beuet jinoe, mak? Ramé? Ramé, kan? Alhamdulillah, modal ka na, mak. Teukeudi maté Teungku Imum nyang sidroe, nyoe hana hék bak jak mita nyang laén. Nyang meupaloe lagée daerah kamoe, mak. Di daerah lôn na gampông nyang memang hana meusidroe nyang jak beuet. Masalah jih peue ata? Teukeudi lam gampông nyan na masalah, musibah, keucilakaan. Na teuingat nyoe, hat lam uroe raya jih baroesa, ureuëng gampông droeneuh daerah Sigli jak keudeh Peunuah mubalek moto di daerah Krueng Raya. Nyang mubalek moto dan na teuingat nyoe. Ban mantong keujadian daerah Krueng Raya, daerah di ureuëng daerah nyoe daerah Sigli. Mubalek moto, saboh moto kul, saboh moto kuneng nyoe, Pak. Na nyang meuninggai bak teumpat, ramé lah meuninggai. Teukeudi, meunyoe lam gampông tok sidroe Teungku Imum pakri. Na ureuëng meuninggai berjamaah. Meusigoe meuninggai karena kecelakaan. Teuma meunyoe meusigoe meuninggai, Samadiyah kon meusigoe cit. Teukeudi Teungku Imum lam gampông tok sidroe, Teungku tok sidroe lam gampông, nyan pakri Samadiyah. Sebab bak kamoe sideh Samadiyah hana Samadiyah bak nasab, Samadiyah u rumoh. Mau tidak mau kon payah bagi keulompok, mak. Bak rumoh pulan geupimpin lé Pak Keuchik. Bak rumoh pulen geupimpin lé Teungku Imum. Bak rumoh pulen lé geupimpin lé ketua pemuda. Meunyoe Pak Keuchik lagée Pak Keuchik geutanyoe, alhamdulillah. Meunyoe ketua pemuda lagée ketua pemuda geutanyoe, alhamdulillah, jeuet geupimpin Samadiyah. Ma meunyoe lagée Pak Keuchik gampông lôn. Ketua pemuda gampông lôn. Nyang jak ngon Teungku Imum, alhamdulillah, aman. Mulai geupimpin Samadiyah, astagfirullahalazim. Sampai bak doa. Pat nyang ketua Pak Keuchik. Ka trok bak rumoh. Geukheun lé ureuëng po rumoh, nyoe Pak Keuchik tameudoa bacut keu almarhum. Lé Pak Keuchik nyang hanjeuet phon Samadiyah. Ka keuh geupimpin geupeugah bak masyarakat. Gerak jaroe tameudoa. Lheueh geubaca Samadiyah, geugrak jaroe, ka grak jaroe banmandum. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. Dikheun lé masyarakat, beureh Pak Keuchik geutanyoe. إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Geuseuôt lé masyarakat, "Amin." Ya Allah, ya Tuhan kamoe, bak malam nyoe kamoe meulakée bak Droeneuh, ya Allah, lagée geulakée lé Teungku Imum bak Samadiyah biasa, ya Rabbal Alamin. Walhamdulillahi Rabbil Alamin. Selesai pagi. Pak nyang ketua pemuda. Ikheun lé ureuëng po rumoh, tameudoa bacut Teungku Ketua keu almarhum. Watée ka geulakée meudoa, meuhana teuh peumimpin doa. Ikheun lé anggota, "Baca ka." Keupeue kayue bak lôn, lôn ka saban lagée kah. Kan kayue ketua, ketua pakai bajée batik malam nyoe, pakai bajée batik kayue bak ketua. Itu kan ada ureuëng, ketua nyoe barusan droeneuh laju. Droeneuh nyang pimpin kamoe. Man lôn han jeuet bak saban lagée awak kah. Ubé-bé na jeuet droeneuh laju bak ketua. Meunan man. Nyoe keuh daripada ada nyang hana dijeuet-jeuet lé droe nyoe. Jak jaroe bandum sama-sama. Rabbil alamin. Amin. Nyoe lihat. Nyoe lanjut nyoe. Allahumma shalli ala Hamidah. Amin. Ikheun lé ureuëng laén. Beres, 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 ketua, beres. Nyoe meunan. Ka nyoe bék lé that meunyoe keunyueng. Allahumma ya Rabbal alamin. Watée ka hana peunyoe-nyoe lé meutaka tu. Allahumma laka sumtu. Wa bika amantu ala rizqika wa tawakkaltu bi rahmatika ya arhamar rahimin. Amin. Awak seuôt. Pulang, na keuh laju ubé-bé jeuet. Allahumma inni a'udzubika minal khubuthi wal khaba'ith. Ikheun lé anggota, ketua, nyan doa tamong WC. Ka kupeugah kèe han jeuet bacée kayue. Nyoe meunyoe sempat lagée nyoe keujadian mak pakri. Mungkin tak kejadian ini terjadi? Mungkin mantong mak meunyoe lam gampông tok sidroe Teungku Imum. Na kejadian daerah Barat Selatan. Malam tarawih. Teungku Imum hana trok cirét jih. Imum peungantoe hana, bang. Imum peungantoe hana, Teungku Imum nyang kana cirét hana geujak malam nyan. Lheueh geuseumayang Isya, lheueh geuazan Isya. Lheueh ureueng azan geuleuweuet-leuweuet. Sallallahu wasallama ala nabi sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'ina. Pak, kami juga kayak sama tadi. Qad qamatis shalah, qad qamatis shalah. Bak meuseujid tu. Apa bak meuseujid gampông? Sallallahu wasallama ala nabi sayyidina. Abéh seulaweuet, ikalon likot. Teungku hana trok bagoe. Kalon bak jeuem. Jeuem ka dapot lapai, Teungku hana trok lom. Pak jamaah ureueng inong ka teumanyong-teumanyong. Peuseulamat-seulamat aju ka lheueh beukon. Keu ureueng laén, meuteuluk jih lam dua goe teuk dan nan trok, kadang papan atau majalan, kadang ataupun kadang teungoh geutueng seumayang. Sallallahu alaihi wasallam, ka salama lah. Pak, meuseujid ka, as-salatu tarawih rahimakumullah. Pak, ka mulai dua boh rakaat sagoe nyoe mantong salama-salama mantong. Ha, geupike, geubeudôh lé sidroe ureueng inong tumbon bée raya jih. Geutarek lé sabe nyan, geutarek meunoe. Hai, ka salama-salama ka meunoe kon ka. Peue lom, sampai bajak salama nyoe. Hai bu hai, teunang, hana trok Teungku imum, hana trok Teungku Imum, peue kudong kayèe Teungku Imum. Meunyoe keujadian mak lagèe nyan, bukan tidak mungkin, bukan tidak mustahil itu akan terjadi jika lam gampông geutanyoe hana lé ureueng jak beuet mak. Ayah sekalian yang dimuliakan oleh Allah, cuman geutanyoe ureueng Aceh nyang bèk singèt, ro babeh. Ureueng geutanyoe Aceh nyang bèk peuteun ganti. Tapi meunyoe kayue maju, adak han jeuet maju cit. Sidroe ureueng Aceh jak Malaya mak. Trok keudeh ilèe lé polisi Malaysia. Karena ka ilèe lé polisi Malaysia, iplueng. Lam plueng nyang bunoe meutamong lam meunasah, meunyoe basa geutanyoe surau basa awaknyan. Peue nyang teujadi? Geutanyong lé jamaah nyan, "Anak ini dari mana?" "Kita ini asalnya dari Aceh, Pak." Karena geupike ureueng Aceh malém-malém, geuyue Teungku Imum. Gobnyan peureulèe bèk idrop lé polisi, Pak. Padahai, meunyoe hana ilèe lé polisi, jangankan keu imam, keu makmum mantong keunong. Dan untuk keu imam. Pakon geutem dong, ikalon jamaah hana ramé. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Barô teukeujot watèe trok bak waladdallin, iteu'oh ramé-ramé di likot. Amin. Ingat, ya Allah, bang ku bunoe hana ramé, nyoe ka ramé agoe. Karena rasa ragu-ragu watèe geuruku, meukeukala terlalu siapa, keubiet nyoe ramé. Meutamah yo tu. Karena ka brat yo, ka meutamah yo, meusalah teupeugah. Sami Allahu Akbar, Allahu Akbar, ya. Allahu Akbar. Jamaah geupike, pakon sami Allahu Akbar, beurapa hantom. Watèe ka geusujud, nyoe keuh inoe keuseumpatan. Geucingok ulèe kalon gob ka abéh sujud bandum, mai plueng deuh. Roh tingkat sujud. Ni jamaah ka teumeutuku-tuku ipat. Memang ureueng Aceh nyoe khusyuk that bak seumayang. Na nyang peugah na kawan. Na nyang pike nyoe peue seumayang tasbeh, peue seumayang luhur. Rupa jih na nyang hai teuh lam kawan, geucingok teuh ulèe kalon ka tan lé imum dikeue. Udah geukheun. Wahai pakcik-pakcik semuanya, bangunlah. Imum ka hana lé, peue tasujud laju? Oh, ban geubeudôh calon imum ka hana, na nyang peugah lam kawan. Memang ureueng Aceh keuramat-keuramat. Mi ayah sekalian, aduen yang dimuliakan oleh Allah, belajarlah, menuntutlah ilmu agama, bèk sampai buta akan ilmu agama. Karena ilmu agama hana hai mak meutuah, kiban cara taneuk seutôt akhlak Nabi. Gara-gara hana ilmu geutanyoe jahat, gara-gara hana ilmu geutanyoe nyoe hana meuadab, gara-gara hana ilmu geutanyoe hana akhlak. Pakon na pencurian, pakon na penjudian, pakon na perampokan, pembunuhan? Karena ilmu agama hana. Maka uroe nyoe gara-gara hana iéleumé, manusia uroe nyoe ka keumbali lom keu zameun jahiliyah. Teukeudi na ureuëng tanyong, "Teungku, pakriban Teungku jameun jahiliyah nyan?" Sabe tadeungoe bak-bak Teungku pidato nyoe jameun jahiliyah, jameun jahiliyah, pakri jameun jahiliyah jameun? Maka jawaban jih adalah, meunyoe keuneuk kalon jameun jahiliyah masa uroe jéh, maka kalonlah jameun jahiliyah uroe nyoe. Hana jiôh beda. Maksiat tu merajalela. Aneuk luwa nikah, aneuk bajeueng lahé rata sagoe amat. Lam 2023, antara buleuen Juli ngon buleuen September, bak kamoe di Banda, irumpok aneuk miet bayi ijak tiek lima lam kotak Indomie. Idrop lé awak peutugas lonte online. Maksiat uroe nyoe ka muwoe lom di masa jahiliyah. Droeneuh umi nyang peurtama, nyang dara-dara, adoe-adoe lôn, akak-akak lôn nyang goh meukawen lom. Jaga harkat dan martabat ureuëng chik ka. Droeneuh umi nyoe na aneuk nyang jak kuliah u Banda? Na nyang jak kuliah aneuk Banda? Oh, habéh deungoe, hana jaweueb saboh. Na aneuk nyang jak kuliah Banda, hana? Alhamdulillah, meunyoe hana. Ngeuri that mak. Ngeuri that mak. Seupôt uroe di azan Maghrib, meuatô bak binéh laôt u Panté Ulée Liweue. Geubeudôh sidroe teungku pesantren guru dayah, geujak sweeping ngon Honda, geuteunak abéh mama iteunak. Sapeue aneuk nyan? Nyang jeulaih kon aneuk droe, aneuk gob. Ma. Tanyoe sinoe tapeubloe lampôh, tajak u glé, tajak u krueng, tameuhareukat, tabi SPP, tabi buah makan, segala macam. Tajak aneuk kuliah, tapi óh trok bak kuliah. Aneuk geutanyoe hai mak jeuet keu raga eungkôt gob. Aneuk geutanyoe ka jeuet keu turée éh gob, ijak baba cit seupôt nyoe. Geutanyoe sinoe tapeugah-peugah bak ureuëng, nyoe lôn peureulée tapéng keuneuk jok SPP keu aneuk. Nyoe lôn peureulée tapéng keuneuk jok biaya sikula keu aneuk. Aneuk ka ilakée péng kos, aneuk ka ilakée péng transportasi. Pat lôn mita nyoe, na meuh dua aneuk bak takue ka taploh tajak peubloe. Na lampôh bacut ata geukeubah lé ureuëng chik ka tapeubloe. Tajok keu aneuk deungon harapan aneuk geutanyoe geuwoe dari Banda, geuwoe dari kota, jeuet keu sarjana, sukses di medan sana. Ternyata tahun demi tahun terus berlanjut, tahun demi tahun terus berjalan. Tatanyong-tanyong bak aneuk geutanyoe, "Pajan ka wisuda hai nyak? Pajan ka wisuda hai nyak? Pajan ka wisuda hai nyak?" Aneuk geutanyoe seulalu beuralasan, "Gohlom habéh mata kuliah, gohlom habéh mata kuliah." Pane habéh mata kuliah, ata hana jak kuliah aneuk droeneuh. Eh, mai. Neupike ata nyang idrop baroesa nyan nyang dalam kasus lonte online nyan peue ureuëng putôh sikula? Nyan adalah aneuk dalam pendidikan kuliah, mak. Maka aneuk neujok bak ileumé agama. Maka bunoe lôn peugah teukeudi takeuneuk kalon toh jameun jahiliyah, kalonlah keuhidupan manusia uroe nyoe. Kamoe lom bak akai muda, mak. Poh mupoh uroe nyoe ka teujadi lom. Padum na bansa Aceh dipoh lé bansa Aceh. Ureuëng Aceh dipoh lé ureuëng Aceh. Karena hanya menuntut uang 50 juta. Item korbankan nyawa manusia. Dan nyang leubeh hayeue lom adalah bansa droe nyang poh. Judi uroe nyoe mak luar biasa. Brat-brat jahiliyah jameun, mereka tidak pernah main chip. nyan adalah teumpat harkat. Maka kembali kita katakan, apapun yang terjadi uroe nyoe di masa jahiliyah, nyoe keuh nyoe yang terjadi bak jahiliyah jameun. Pakon? Akibat ilmu agama hana. Umi ayah sekalian yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka dari karenanya, meunyoe tanyoe taneuk ikot akhlak Nabi, harus diawali dengan ilmu agama. Meunyoe ilmu agama hana, maka han mungkin tatiru akhlak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nabi geutanyoe ureuëng nyang beradab. Nabi geutanyoe ureuëng nyang berakhlak. Beradab dengan keluarganya, berakhlak dengan kawannya, berakhlak dengan musuhnya. Mak, pernah Nabi bak saboh uroe iteurapa lé ureuëng buta jahiliyah. Ureuëng buta nyan buet lakée seudeukah. Uroe-uroe keurija geulakée seudeukah iteukan. Tapi lam lakée seudeukah nyan Nabi geutanyoe iteurapa. Wahai saudara-saudara, bék taputoe ngon Nabi Muhammad, bék taputoe ngon Nabi Muhammad, karena Nabi Muhammad nyan pulan, karena Nabi Muhammad nyan pulen, bék toe-toe ngon Nabi Muhammad. Ini lakée seudeukah. Teuma Teungku, na ureuëng jahiliyah peugah Nabi keu Nabi Muhammad? Hana. Teuma lôn peugah ceurita mantong. Han mungkin, hana adab lôn, kureueng aja lôn, meunyoe lôn jak peugah lagée Yahudi nyan peugah keu Rasulullah. Hana gét hai mak, geutanyoe miseue jih taneuk ceurita-ceurita Nabi. Yahudi iteurapa Nabi Muhammad. Bék sampai kalimat nyang teubiet bak babah geutanyoe lagée babah Yahudi teubiet. Makanya lôn peugah, Yahudi nyan peugah, bék meungon-meungon ngon Nabi Muhammad. Pane Yahudi peugah Nabi keu Nabi Muhammad? Pane jahiliyah peugah Nabi keu Nabi Muhammad? Teuma peue cit geutanyoe bék lagée babah Yahudi, bék lagée babah jahili. Walaupun taceurita bah Yahudi, tapi ucaplah kita sebagai umat nabinya, yaitu jahiliyah nyan peugah bék meungon-meungon ngon Nabi Muhammad, karena Nabi Muhammad nyan pulan, karena Nabi Muhammad nyan pulen. Sampai narit nyan geudeungoe lé Nabi Muhammad. Geujak Nabi Muhammad bak ureuëng buta nyan. Geutanyong sikrak lé Nabi, "Wahai bapak buta, ka lheueh neukhanduri?" Geujaweueb lé pak buta nyan, "Gohlom. Meunyoe meunan neupreh siat, lôn jak cok khanduri." Udah Nabi geuwoe u rumoh, geutanyong bak Bunda Aisyah, "Wahai Aisyah, na makanan mantong di rumoh? Lôn neujak jok khanduri keu ureuëng buta ya pak nyang lakée seudeukah." Geukheun lé Bunda Aisyah, "Na ya Rasulullah, jatah keudroe neuh." Maka geukheun lé Rasulullah, "Tabungkôh keudeh ruti nyan, lôn neuk bi keu ureuëng buta jih." Padahai ureuëng buta nyan teungoh diseurapa Nabi. Beudôh Nabi geujak bak ureuëng buta nyan, geukheun lé Nabi, "Wahai bapak, neuduek ilée neupiôh siat, neupajoh ilée khanduri nyoe untuk neulanjut lom," kheun Rasulullah. Geucok geupriek ruti nyan lé Rasulullah, geukunyah-kunyah lé Rasulullah, geukunyah-kunyah sampai aloh lé Rasulullah, geucok ngon ujong jaroe, geupeusueb, peusueb nilai peugah. Geupasoe lam bab, geuseuleueng. Geuseuleueng lé Rasulullah lam babah ureuëng buta nyan. Watée tupéh jaroe Rasulullah ngon bibi ureuëng buta nyan, geukheun lé ureuëng buta nyan, "Leumbot that-that jaroe gata, hai meutuwah. Mangat that-that ruti nyoe, hai meutuwah. Soe teuma gata?" Geukheun lé Rasulullah, "Lôn ureuëng gampông sinoe." Ikheun lé ureuëng buta nyan, "Hai meuhai, bék tameungon ngon Nabi Muhammad beuh. Bék toe-toe gata ngon Nabi Muhammad beuh. Meutadeungoe bék haba gobnyan beuh. Meunyoe gata tadeungoe haba Nabi Muhammad nyan gata deungoe hana gét lé." Peue ka geujaweueb lé Rasulullah, "Gét pak, han lôn meungon." Jawaban Rasulullah. Tapi peue nyang teujadi? Watée wafeuet Rasulullah, Hana lé soe jak bi makanan keu ureuëng buta nyan. Trok Saidina Umar geujak tanyong bak Bunda Aisyah, "Peue na peukeurjaan Rasulullah nyang gohlom teulaksana?" Geujaweueb lé Bunda Aisyah, "Wahai Amiral Mukminin, Rasulullah sabe-sabe geujak bi makanan keu ureuëng buta nyan. Maka lawét hana lé Rasulullah, maka hana soe bi lé." Beudôh Saidina Umar geucok makanan, geujak teuk bak ureuëng buta nyan. Peue nyang teujadi? Rupa jih ureuëng buta nyan teungoh diseurapa Nabi. Dikeue Saidina Umar teuseurapa Nabi, lagée tapeugoe rimueng teungeut hai mak meutuwah. Beungéh Saidina Umar, beungéh Saidina Umar, mirah ngon muka, geureugam boh silutoh mak. Adak teukeudi geupoh lé Saidina Umar uroe nyan, maté ureuëng buta nyan hana bak lakée bantu. Tapi karena Rasulullah hana geupoh, maka keumarahan Saidina Umar gadôh. Geupriek ruti lé Saidina Umar. Geujok keu ureuëng buta nyan, ikheun lé ureuëng buta nyan, "Han lôn pajoh roti nyoe. Karena ureuëng nyang biasa jok ruti keu lôn kon lagée nyoe cara. Ureuëng nyang biasa jok ruti nyoe keu lôn geupriek dilée. Óh lheueh geupriek, geukunyah-kunyah, geupeualôh, barô geusuleueng lam babah lôn. Watée geusuleueng lam babah lôn ngon leumah leumbot, seuhingga mupok bibi lôn ngon ujong jaroe gobnyan leubeh leumbot daripada untaian kapas. Gata soe uroe nyoe trok jak suleueng makanan keu lôn?" Geukheun lé Saidina Umar, "Lôn adalah Umar ibnu Khattab." "Ho nyang bi makanan keu lôn sabe?" Geujaweueb lé Saidina Umar, "Hai pak buta, na tatusoe-soe nyang suleueng gata nyoe, nyang suleueng makanan keu gata seulama nyoe? Itulah Muhammad bin Abdullah nyang taseurapa tieb uroe tuha." Leumoh ureuëng tuha nyan, reubah ateueh tanoh, ro ié mata, geumo meuthok-meuthok, geulakée amphon keupada Saidina Umar. Rupanya, ureuëng nyang lôn seurapa, ureuëng nyang lôn caci, malah dia pula yang mengasihaniku. Ho ka teuma Rasulullah nyan, Nabi Muhammad nyan? Maka geujaweueb oleh Saidina Umar, gobnyan ka geuwoe bak Allah. Geuikrarkan syahadah dikeue Saidina Umar, "Meunyoe meunan gata keu saksi, lôn meuiman keu Allah, lôn meuiman keu Rasulullah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Akhlak Rasulullah dengan orang yang membencinya. Akhlak Rasulullah ngon binatang. Binatang sangat mencintai Rasulullah. Na pernah sahabat, unta gobnyan beurontak. Soe-soe nyang toe sinan bak unta nyan, ipok lé unta nyan. Sampai ureuëng po unta nyan pun rot itipak lé unta nyan. Akhirnya ureuëng po unta nyan jak meungadu bak Rasulullah, "Ya Rasulullah, hana lôn tukon unta lôn tiba-tiba ngamok. Hana lôn tukon unta lôn tiba-tiba brutal. Seakan dia menganggap musuhnya semuanya. Soe-soe nyang toe, ipok saja, ditipak saja." Beudôh Rasulullah geujak bak unta nyan. Unta dari jiôh geukalon Rasulullah. Diplueng mak, unta dari jiôh diplueng jak peutoe bak Rasulullah. Trok bak Rasulullah disujud lé unta nyan. Geutanyong lé Rasulullah, "Pakon gata ngamok? Pakon gata beungéh?" Diseuôt lé unta nyan, "Ya Rasulullah, kiban bék lôn ngamok, kiban bék lôn beungéh. Tuan lôn, nyang po lôn, hanya dipakék teunaga lôn, tapi umpeuen lôn hana dihiro, keuseuhatan lôn hana dijaga. Lôn nyoe cuma dipakék untuk hareukat jih mantong, maka lôn beungéh, maka lôn meungamok." Kheun Rasulullah bak ureuëng po unta nyan, "Hai bang." Geujaweueb lé unta nyoe, ipeugah lé unta nyoe bahwa gata tapakék teunaga jih, tapi hana tahiro jih. Umpeuen hana tajaga, keuseuhatan hana tajaga. Maka ikheun lé ureuëng po unta nyan, "Nyoe ya Rasulullah, seulama nyoe hana that lôn peureumeun keu eumpeuen jih. Maka meunyoe lagée nyan, mulai uroe nyoe lôn meusumpah, unta nyoe lôn jaga, lôn rawat, dan han lé lôn pakai untuk keureuja." Binatang nyang kleuet mak, jiniet seuiet jinak ngon Rasulullah. Lam saboh riwayat, mie. Nyoe mie sinoe peugah. Mie ong, nyoe mie. Mie. Bak saboh malam di mie nyan teungeut ih ateueh jubah Rasulullah. Watée Rasulullah jaga dari seuneungeut keuneuk jak seumayang suboh bak masjid, geukalon mie ateueh jubah. Han geupeugoe lé Rasulullah mie nyan. Han geucukéh lé Rasulullah. Geucok gunténg lé Rasulullah, geukoh bak teumpat mie nyan ih, jubah geukoh lé Rasulullah. Mie bék jaga bah. Watée geuwoe Rasulullah u rumoh geukalon mie mantong ateueh potongan baju jubahnya sedang menangis meneteskan air mata. Geutanyong lé Rasulullah, "Pakon tamu?" Ikheun lé mie nyan, "Ya Rasulullah, neupeumeu'ah lôn gara-gara lôn gata ka takoh pakaian." Geukheun lé Rasulullah, "Kon salah gata, memang hak gata untuk taistirahat." Nyan akhlak Rasulullah ngon mie. Cuman geutanyoe lheueh na lagée nyan mak ngon mie di rumoh. Ha? Ureuëng droeneuh kiban mak ngon mie? Na saban lagée ka ampông lôn. Na saban lagée ka ampông lôn. Mie asai ka itamong u rumoh, asai deuh gobnyan beureutoh iplueng. Hana payah paroh mak. Lagée nyan idong bak pintoe, mie dari luwa ka payah péng. Pakon? Peungalaman mie nyan. Patah keuieng keunong balok limong-limong. Sikrak eungkot ipajoh, geutanyoe teuteurapa ma mie. Mie kureueng aja, han jeuet tapeuduek lé makanan sapeue lé rumoh nyoe. Aléh sopo mie nyoe, peunara mantong nyang carông phon ka han teubi. Jak keunoe bak rumoh gob, panyang geutanyoe tampép-pép aju-aju keu mie mak. Singoh taleuem. Taleuem nyan tadong likot pintoe nyan. Nyoe kupreh uroe nyoe. Meunyoe itamong, kubiet kupéh beumupéh-péh. Keubiet nyoe tapéh mak. Itamong mie biôk-biôk. Ié ateueh meuja ikalon uyuneuen hana geutanyoe. Isungkét nyan tutôp tudong nyan. Geutanyoe dari likot goe peunyampoh ka tapeusiap. Mie teuseupok, iklik mie. Mie sira jak goyang-goyang keuieng mak. Meurumpok ngon mie laén. Itanyong bak mie nyan, "Ho kajak?" "Keuneuk jak rumoh nyan kak." "Soe rumoh?" "Nyan rongga rumoh nyan." "Ka patéh lôn bék kajak." "Pakon meunan?" "Bék kajak, bék kajak pakon. Ka patéh lôn bék kajak." "Oh, kak, kujak cit kadang ina tuleueng-tuleueng. Peue ka harap tuleueng rumoh nyan, tuleueng-tuleueng iuet." "Kan pakon neupeugah lé pakon meunan?" "Eh, hai, eh, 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 ka patah." "Ya Allah, ya Tuhanku, kak peue keunong nyoe, hai peue keunong?" "Limong-limong, limong-limong." Nyan ka geutanyoe ngon mie. 12 pah ipo. Peue lom nyoe kon mie geutanyoe. Ilôn geuceurita lé gurée, nyoe kisah nyata mak. Kon ata bak siaran radio. Dan kon peue kon ata bak TV nyoe. Gurée lôn na ngon. Sama-sama bak dayah nyan. Teungku nyan beungéh that keu mie. Cukup beungéh keu mie. Jadi bak saboh uroe geumat lé mie bak takue nyang geutampa mumang mie. Bam, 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 bam geutampa. Muka mie lagée keunong partiyo. Peue nyang teujadi? Di mie nyan asai kalon teungku nyan beureutoh teumpat keuluwa. Hai, si gidong. Nyan gohlom wabée geutanyoe. Meunyoe wabée rumpah beuncireuman, hak galon lagèe nyan. Sebab ini binatang lagi. Tapi nyang jeulaih asai-asai meurumpok ngon geutanyoe, geutanyoe hana boleh. Nah, lagèe nyan. Biasa itu, hana bui bangai kau tidak keudroe. Meunyoe ngon peurumoh mak bèk peugah. Akhlak Rasulullah. Nabi sangat geujaga perasaan para istrinya, nyan kadang. Nabi kok ramé peurumoh. Ya. Mampu buat bantu teman. Nyoe ju. Hana peutakot linto droeneuh han kawé laén. Bak saboh uroe Rasulullah geutantang lé Bunda Aisyah neukalon. Nyoe cara Nabi peuseuleusoe masalah. Ata di antara peurumoh-peurumoh Rasulullah, nyang paleng muda, nyang dara nyang keuh Bunda Aisyah. Laén ureueng tuha mandum, janda peurumoh Rasulullah. Nyang dara nyang keuh Bunda Aisyah. Maka keu Abdullah bin Abu Quhafah disebut dengan Abu, pakon geukheun Abu Bakar? Makna Abu ayah, Bakar nyan dara. Jadi Abu Bakar nyan arti jih ayah dara. Karena tuan Rasulullah Abu Bakar. Dan nyang paleng cemburuan nyang keuh Bunda Aisyah. Wajarlah, karena gobnyan aneuk dara. Beda ngon peurumoh-peurumoh nyang laén, sudah banyak pengalaman. Jadi, bak saboh uroe geutantang lé Bunda Aisyah, "Ya Rasulullah, lôn neutanyong bak droeneuh, di antara peurumoh-peurumoh droeneuh nyoe, soe nyang paleng neucinta? Keu soe nyang paleng neusayang?" Nyan geutanyong bak Rasulullah. Tapi Rasulullah keunong bak geujaweueb, "Ah, meunyoe nyan pura." Keunong geukheun lé Rasulullah. Geucok saboh boh kurma lé Rasulullah. Geujok keu Bunda Aisyah, "Nyoe, ci pajoh nyoe." Geucok boh kurma nyang geujok lé Rasulullah geupajoh lé Bunda Aisyah. Geukheun lé Rasulullah, "Ureueng inong nyang paleng lôn sayang di antara peurumoh-peurumoh lôn adalah nyang lôn bi boh kurma keu ureueng nyan." Geupike lé Bunda Aisyah, ka nyoe meunan. Meugeutantang teuk. Meunyoe meunan, neutujeuet peugah bak ureueng laén. Hai bak peurumoh laén maksud jih. Keujeuet keu Rasulullah, peue hana keujeuet teuma. Singoh meugeupeusapat lé. Bandum peurumoh Rasulullah geupeusapat bak rumoh Bunda Aisyah. Meusaho banmandum. Geuhôi keu Rasulullah, "Ya Rasulullah, nyoe kamoe ka meusapat bandum. Neuci peugah, soe di antara kamoe nyoe nyang paleng droeneuh cinta, nyang paleng droeneuh harok, nyang paleng droeneuh galak, nyang paleng droeneuh sayang?" Rupanya Rasulullah lheueh geubri boh kurma keu Bunda Aisyah, geuteubiet dari rumoh geujak bak peurumoh nyang laén. Geujok lom boh kurma. Geukheun lé Rasulullah, "Nyoe boh kurma nyoe lôn jok keu gata. Tapi bèk tapeugah-peugah bak peurumoh laén na lôn bri boh kurma beuh." Geutem peurumoh Rasulullah, geujak bak peurumoh nyang laén. Geujok lom boh kurma. "Nyoe boh kurma nyoe lôn jok keu gata. Bèk peugah bak peurumoh nyang laén na lôn bri boh kurma beuh." Geutem bunoe peurumoh Rasulullah. Maka óh trok bak meusaho, geukheun lé Rasulullah, "Ureueng inong di antara ureueng droeneuh nyang paleng lôn sayang, nyang paleng lôn cinta, nyang paleng lôn galak adalah nyang lôn bri boh kurma baroe." Banmandum peurumoh meurumpok boh, banmandum peurumoh merasa dirinya lah yang paling dicinta. Akhlak Rasulullah neukalon. Bèk mupake madu ngon madu. Meunan cara abang teungoh meunyoe keuneuk meukawen leubeh. Meunan cara peuaman. Meunyoe Rasulullah geupeuaman goh ngon boh kurma, geutanyoe ka cit peuaman ngon boh kurma. Meunyoe item aman, na sifeuet teuh. Ôn kayèe nyoe ubat, ubat. Neumita ôn nyan nyang warna mirah. Biasa ôn kayèe nyan watèe tajak-jak u peukan, si ôn nyan geuba. Ôn mirah nyan. Ha, kadang-kadang na enteuk meunyoe hana gèt uroe, biru ôn nyan. Biasa meunyoe gèt uroe, mirah jih beudôh. Nyang keuh ngon ôn mirah nyan tabeuet ie. Nyan meunyoe ngon ôn mirah nyan, ie mandum, insya Allah. Keudeh na tajok limong ôn, ôn mirah, keunoe na tajok limong ôn, ôn mirah. Singoh tatanyong, mantong ôn mirah baroe, tapi jok lah limong ôn tu, aman, hana masalah. Nyang peureulèe taneuk peugah akhlak Rasulullah dengan istrinya. Nih. Ai. Kadang tawoe lôn tanyong bak droeneuh bacut beh. Pintoe rumoh na gèt mantong ensèe? Pintoe rumoh ensèe na mantong gèt? Neurok jih mantong gèt, mantong gèt, neurok nyan mantong gèt. Ah, alhamdulillah. Sabab na rumoh ensèe ka isèe. Neurok nyan ka patah. Sabab buka pintoe ka ngon jaroe ngon tapak. Rasulullah pernah bak saboh malam, nyan neukalon, neukalon keunoe. Nanti neupeugah bak linto nyan meusti. Pernah bak saboh malam teulat buah Bunda Aisyah ka geuteungeut. Geukeutok pintoe lé Rasulullah, tiga keutok. Assalamualaikum. Karena Bunda Aisyah ka teungeut, hana lé geukeutok nyang keudua. Geucok ija rida Rasulullah, geudeueng bak pintoe rumoh hai mak, geuéh di luwa Rasulullah bak malam nyan. Óh beungoh jaga Bunda Aisyah geukalon hana Rasulullah bak geumiréng, geuteubiet luwa geukalon ho Rasulullah. Teunyata Rasulullah bak buka pintoe teungoh teuéh mak. Teukeujot Bunda Aisyah, geumo Bunda Aisyah, meuléng-léng ié mata, geurungkam jaroe Rasulullah, geucom jaroe Rasulullah. Neupeumeu'ah lôn, ya Rasulullah. Neupeumeu'ah lôn, ya Rasulullah. Hana lôn buka pintoe beuklam sampoe droeneuh neuéh di luwa, ya Rasulullah. Peue geukheun lé Rasulullah? Aisyah, salah lôn kon salah gata, Rasulullah geukheun. Lôn nyang teulat lôn woe. Karena lôn teupeue gata teungoh istirahat, hana lé lôn pugoe gata bah ka istirahat. Akhlak Rasulullah, teulat geuwoe, pintoe hana teuhah, hana lé geukeutok pintoe mah. Linto droeneuh mak kiban watèe hana neubuka pintoe? Ha? Assalamualaikum. Oh. Ah, klop puna, klop puna, klop. Hei! Nyoe kutrom untuk rupanya kau untuk keubiet nyang kutrom. Ya. Ureueng sekalian yang dimuliakan oleh Allah. Yang pertama nasihat bagi kita nyang linto, bang. Keu ureueng agam di mana pun anda berada, ingat, bang. Kewajiban ureueng inong dalam hukum hanya menyangkut ngon tuboh geutanyoe. Geutanyoe na purèe bak tuot, na tuot purèe nyoe, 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 nyoe purèe mak jinoe peugah. Pudé, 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 cabok, cabok, ndroh. Luka, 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 luka. Nyoe. Sebab ka beudeumbam saboh kon galak. Tanyoe na pudé, bang, bak tuot. Takheun bak ureueng inong, ai, keunoe lé. Ilôn ayo kupeuteh lé pudé nyoe. Ka meunoe aju naka nyoe. Nyoe payah kali ya. Nyan meunyoe hana neuliah durhaka neuh. Hana neupatéh, neuwoe sinoe, neukalon lam kitab Yawaqit wa Jawahir. Sidroe ureueng inong jak meungadu bak Rasulullah, "Ya Rasulullah, beuseulamat aneuk paman lôn trok u rumoh. Geujak lakèe meukawen ngon lôn, tapi hana lôn jaweueb lom. Inoe lôn jak bak droeneuh, lôn jak tanyong dumna keuwajéban lôn teuhadab lakoe." Geukheun lé Rasulullah, "Andai kata," geukheun lé linto gata, "yue lieh suhot nyang teungoh meunanoe dan talieh ata nyan, itu belum tertutupi kewajiban anda." Maknanya, nyoe kon lé yue jak lieh keudè droeneuh bak peurumoh, bèk salah. Nyang keuneuk peugah bahwa keuwajéban peurumoh ateueh geutanyoe lakoe adalah ateueh tuboh geutanyoe. Tanyoe peue peureulèe? Oh, boh putéh geutanyoe teugang. Tayue urot, ka urot, hana geuurot, itu nusyuz. Tanyoe peureulèe keuneuk leumah-leumah ôn punyueng. Keunoe keuhai peunan mak-mak ôn punyueng keudroe. Hai kém, nyan nusyuz. Tapi giliran di luwa tuboh, nyoe hana wajéb seucara huköm. Neuingat, bang, magun hana wajéb ureueng inong. Hore! Hidup ureueng inong! Magun hana wajéb hidup! Rah pingan hana wajéb hidup! Rah bajèe, magun, rah piréng, rah èk aneuk, rah èk lakoe wajéb. Ya, wajéb, ya, wajéb rah èk aneuk. Geutanyoe ureueng agam keuneuk troh pajoh bu bak barong, keuneuk lagak bak bajèe bak laundry. Hana wajéb ateueh ureueng inong, bang, hana wajéb. Bèk sampai dipo beulangong gara-gara hana bu. Nyan desya ngon Allah. Neuingat ata lôn peugah malam nyoe. Hana neupatéh, na peutupat bak abang, meunyoe hana patéh. Hai. Nyoe peue nyoe? Jumlah sumbangan dari pengunjung dakwah 1.880.000. Mudah-mudahan beujeuet keu tiket tamong syeuruga. Amin ya rabbal. Dan droeneuh mak jih neupeugah beuh. Hana peugah neukoya, neupeugah laju. Hai ayah, hai. Lôn uroe nyoe hai keumagun beuh. Droeneuh meunyoe keuneuk troh na pajoh bu baru. Meunyoe bèk deuk, ma meunyoe keuneuk deuk neuteun jeuet duek. Bu hana peuharab uroe nyoe. Hai, hai, bajèe hai kurang beuh. Droeneuh meunyoe keuneuk gleh, ha, neurah keudroe. Meunyoe hana, neupakai bajèe kuto. Jeuet peugah, na durhaka, han, na nusyuz, han, na gugur nafakah, han. Tapi meunyoe giliran dikheun lé lakoe, "Oi, keunong kajak," ha, pinah èk mata biat, hana tapinah, nyan nusyuz, gugur nafakah, ingat. Kita jangan memaksa pada yang bukan kewajiban mereka. Ata geutanyoe seulama nyoe lagèe nyan, mak. Woe idang tabuka tutôp sangè. Hana makanan. Nyan kanot kon lé bak thot bang iduek. Tawoe hé-hé pruet geutanyoe duek. Hana makanan, hana bu. Nyan kanot meunan. Nyoe kanot nyoe nyang paih keudeh luwa. Keubiet paih bang. Ngui po. Kanot sirai po ipeugah, "Hé, hati kèe ka." Bah, meuteupot kanot ngon bau. Tutôp saboh keudroe, kanot saboh keudroe. Ikheun lé kanot, "Bèk tutôp. Pat gata meutuwah?" Idôk lé tutôp, "Nyoe pat bang, bak uboh jambèe." Kiban dek sinan, bèk tanyong bang, idong ka teuleueb. Ata itam nyan, ata itam nyan, ata itam nyan, teuleueb bang. Abang kiban sagoe nyan, bèk tanyong dek. Pakon meunan, punggong dek keuciek. Hai bang hai. Bèk ni nanya peurumoh hai. Na tahu na teumpat mak. Nyoe lôn peugah baroe beuh. Oh, lôn malam nyoe ka han jiwoe, han keu gata ni, ka ipoh-ipoh lagèe nyoe. Droeneuh kan, meunyoe geupoh lé lakoe nyoe, pam meusti tampa. Ni tampa jah tu. Di tampa 12. Ai. Ni jak jiwa pakai. On, on, on. On, on, on. Saya tanya dia lah pakai. Pakon, Bu? Saya tampa. On, on, on. Bang, lam agama hareuem lam huköm pidana dan keunong pidana. Ingat nyan. Nyoe lôn peuingat malam nyoe. Bunoe Pak Keuchik ka lheueh geupeuingat. Hati-hati nyang main TikTok ya, hati-hati nyang main media ya, nanti terkena ancaman pidana. Pencemaran nama baik. Maka malam nyoe lôn tamah bajée saboh teuk. Bagi droeneuh ureueng agam, hati-hati bang. Jaroe gaki neujaga, bak ipoh ateueh muka peurumoh. Meunyoe ka ipoh ateueh muka peurumoh, lipat. Itu kena pidana. Ingat bang. Bèk geutanyoe asai ka beungèh ngon peurumoh tatumpôh sayang bak ureueng inong. Sebab peue nyang dilakukan lé ureueng inong, mak. Bunoe putaran peugah, rhah bajèe hana wa, sagun bu hana wa, sagun kuah hana wa. Teuma lôn tanyong bak droeneuh, miseue, linto droeneuh, deuk, droeneuh hana sagun kuah i rumoh, hana sagun bu i rumoh, beudôh linto droeneuh, ijak pajoh bu rumoh peurumoh laén jeuet. Nyan keuh guna geutanyoe ban tameukawen dua dah leubeh. Adak teukeudi rumoh nyoe han geutem ramah santai, tem ramah rumoh. Rumoh jih, nyan tu dah, nyan ni. Teuma lôn tanyong bak droeneuh kak ngon akal sehat, ngon até nyang jernih. Ék rela droeneuh, linto droeneuh ipajoh santan gob ramah. Ék rela droeneuh, bu linto droeneuh pajoh ata irah lé jaroe ureueng inong gob. Meunyoe meunan masaklah nasi suamimu. Masaklah kuah untuk suamimu. Nyoe pat wajar watèe trok u rumoh mupake sabe, karena pakon? Ie ru'oh geutanyoe hantom lé pajoh lé linto. Geutanyoe lé-lé ta-uet-uet ukèe. Hantom lé taramah santan. Pakon? Karena na teungku dakwah peugah hana wajéb. Akhé jih linto geutanyoe geumeukawen laén. Nyang keu inong nyan an, an, un, an, un, un, abang ka meukawen laén. Mak, keu na tom neudeungoe bahwa syeuruga peurumoh yue tapak gaki lakoe? Na tom neudeungoe? Nyoe kon kuyue droe mak linto neuh. Makna syeuruga peurumoh yue tapak gaki lakoe, nyoe makna jih syeuruga itu begitu dekat dengan anda. Syeuruga nyan toe that-that ngon geutanyoe, hai mak, lam rumoh syeuruga. Hana tabeudôh tahajud, hana peue-peue. Hana taseumayang duha, hana masalah. Hana taseumayang witir, hana peue-peue. Karena setiap lembaran kain baju yang tarah, setiap butiran beras yang tarah, setiap perasan santan yang taprah, yang tasediakan untuk lakoe geutanyoe, Allah bri pahala yang sangat luar biasa. Maka walaupun nyan hana wajéb, tapi ketahuilah, di sanalah ibadah anda. Jika itu tidak wajib, maka ketahuilah, di sanalah pahala yang sangat besar. Umi ayah sekalian, teuma nyang peureulèe lôn neupeugah bahwa geutanyoe ureueng agam, marilah sama-sama tamenghormati. Karena peue nyang geulakukan lé ureueng inong, nyoe han mampu ban jika ilakukan bak geutanyoe. Hai. Neuci jaweueb lé, kira-kira meunyoe na aneuk miet lé droe i rumoh, nyan yue tinggai bak geutanyoe lakoe, ék tajaga bak malèe? Ha? Bèk mayang, bang. Neuci teuk mi kan singoh neupakat tuka sigoe-goe. Kona nyang lé aneuk inoe lam kawan. Neupakat tuka. Hai, hai. Nyoe uroe nyoe lôn keuneuk jak bak undangan, na ngon kawin. Aneuk miet neujaga lé droeneuh, takalon peue nyang teujadi. Phon kon ka geujaweueb lé lakoe, nyan ka jak jeuet PTT sagoe, hai bak beutôi lé leboh. Bèk sampai rukok ang keumepi meuti. Nyan jinoe, keubiet nyoe mah. Lagèe nyan lheueh keumah geutanyoe ureueng inong ka trok keudeh bak khauri. Ka lé phon aneuk geutanyoe nyang phon. Teungoh-teungoh tapiep rukok ka trok abang. Ayah, peue lé ngon rukok droen? Teuma pakon, eh, adek, kayak manoe dak beuet, eh, teumé manoe dak beuet aneuk. Teungoh tamé, teungoh tapeukeumah nyoe alah hai gampông buet kah lam ma beuet. Ikah han ka jaga adoe kah kapeudie jimai lam beuet. Teungoh tampép-pép keunoe rupa jih jipat ka itam muka keunoe bungong leungong. Ibu dak abang ikah keunoe ayah ho, ayah ho, ayah ho. Pakon, eh, pat adek ka itam muka keunoe bungong leungong. Ya Allah, ya Tuhanku. Nyoe keubiet-biet han keuneuk peudeuh napah uroe nyoe. Lhèe droe na ban bak tamubuet. Tapi meunyoe ngon geutanyoe ureueng inong geutanyoe mi, lhèe iteumé kreueh pruet ban lhèe geutanyoe. Karena droe putôh ubak ban jauh. Aneuk lhèe ban lhèe tateumé peumanoe, aneuk lhèe ban lhèe tateumé peusôk bajèe, aneuk lhèe ban lhèe tateumé bèe bu, aneuk lhèe ban lhèe tateumé peuék. Peujuangan nyan hana mudah. Maka hana geubi keusabaran bak geutanyoe ureueng agam, geubi keusabaran nyan bak ureueng inong. Geubi keukuatan bak geutanyoe ureueng agam untuk tahareukat tamita nafkah, maka geubi keusabaran dan keutabahan keupada ureueng inong oleh Allah, supaya ureueng inong nyoe mampu geujaga aneuk-aneuk geutanyoe. Ureueng inong sekalian nyang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Maka, nyoe keuh nyoe tauladan nyang peureulèe taikot lé geutanyoe. Nyoe keuh nyoe akhlak Rasul nyang peureulèe taikot lé geutanyoe. Bèk sampai lé geutanyoe menyalahi daripada akhlak Rasulullah. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam geuutuskan ke permukaan bumi ini adalah innama bu'istu liutammima makarimal akhlak. Geuutus oleh Allah untuk menyempurnakan, memperbaiki akhlak manusia. Mudah-mudahan dengan akhlak yang baik itulah geutanyoe akan tamong dalam surga Allah Subhanahu wa Taala dan kelak akan saban-saban dengan Rasulullah di dalam surga Jannatun Naim. Dan marilah lé geutanyoe ban bandum umi ayah sekalian, taikuti ban bandum sunnah Rasulullah. Cinta kepada Rasulullah itu tidak hanya dengan merayakan Maulid Nabi. Cinta kepada Rasulullah itu tidak cukup dengan tapeugèt khanduri keu Maulid Nabi, tapi yang paling penting adalah sembahyang limong watèe beutajaga. Sembahyang limong watèe harus takerjakan, karena itulah yang hakikatnya daripada cinta kepada Rasulullah. Karena hék that-that Rasulullah geubeujuang, geujak cok seumahyang bak Allah Taala jipat bak langèt nyang keutujoh, sampai geupeutrôn keunoe u donya dengan berbagai macam rintangan dan hambatan. Wa Rasulullah watèe geujak dakwah masalah sembahyang, watèe geujak teubangkan masalah sembahyang, maka Rasulullah, jangankan nyang gohlom tamong Islam, nyang ka Islam pun sempat murtad kembali. Watèe Rasulullah geupeugah geuék u langèt, geujak cok seumayang meurumpok ngon Allah Taala, ureueng-ureueng nyang ka lheueh pernah dalam agama Islam, ureueng-ureueng nyang ka pernah bersyahadah kepada Allah, tapi mereka murtad kembali. Hanya beberapa orang daripada sahabat Rasul yang masih kokoh imannya, yang masih kuat pendiriannya, di antaranya adalah Abu Bakar Siddiq yang sampai membenarkan peristiwa Isra dan Mi'raj dalam geujak cok seumayang lé Rasulullah. Maka karena nyan, ureueng geutanyoe, sibarang gasoe nyang meninggalkan salat, geukheun lé Nabi, "Man taraka shalah muta'ammidan faqad kafara jahran." Barang siapa yang tinggal sembahyang dengan sengaja, faqad kafara jahran, maka sungguh telah kafir ia secara nyata. Geutafsirkan lé ulama, makna kafir secara nyata adalah tidak sempurna imannya. Maka, sembahyang bèk tatinggai, sesibuk apapun kita, apapun profesi kita, maka sembahyang hai mak meutuwah bèk tatinggai-tinggai saja. Oh, geutanyoe sibuk jak u blang, jak laju u blang, nyang sembahyang tetap talakukan. Bèk gara-gara jak u blang geutanyoe tinggai sembahyang. Bèk gara-gara tanyoe keureuja bangunan tinggai sembahyang. Bèk gara-gara keureuja kantô tinggai sembahyang. Karena uroe nyoe ban bandum tinggai sembahyang meualasan dengan perbuatan-perbuatan yang tidak bermanfaat untuk agama. Dan kalon ureueng daerah lôn, kon daerah nyoe, bang. Daerah nyoe hana tayue peugah meurumpok woe deh. Untuk watèe lôn dakwah daerah laén, baru lôn peugah daerah nyoe, hana tameurumpok ngon droeneuh. Hai mak, teungoh malam, musém meu'ue. Ilôn na balè mak Padimbo. Hana lôn dipeugah dayah, na balè lôn Padimbo. Lôn peubuet aneuk miet di gampông. Bak sampéng balè lôn, bak sampéng dayah lôn nyan na blang. Nyan uroe malam, a-u, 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 su musém meu'ue. Musém keumukong, a-u, a-u, su musém keumukong. Uroe-uroe malam ureueng dikeureuja. Uroe-uroe malam ureueng dihareukat. Tapi tuwoe keu seumbahyang. Barangkali gampông-gampông laén lagèe nyan cit bak lôn rasa. Padum na lé nyoe gara-gara tamadôh seumén, tameualasan bahwa han meurumpok seumayang badan meulabu. Padum na lé gara-gara tanyoe tabuka oli, tameualasan hana seumayang kareuna meulabu jaroe. Padum na lé nyoe gara-gara tateken surat gob, hana meurumpok seumayang kareuna brat that lé tasurat nyang payah tateken. Padum na lé geutanyoe uroe nyoe gara-gara data nyang harôh ta-input, nyang harôh ta-entry, geutanyoe tinggai seumayang deungon alasan sibuk that-that. Kesibukan dunia menghambat geutanyoe tinggai salat. Mi ayah sekalian, manusia yang paling hina dalam dunia nyoe adalah mereka yang meninggalkan salat. Karena mi, mari kita buat perbandingan. Nyoe lôn peugah perbandingan untuk nilai keudroe. Kaci kalon cara panggil makhluk Allah. Sinoe kon na neupeulara manok mi kan? Na peulara iték kan? Na peulara kaméng cit kan? Nyan lagèe nyan. Cara hôi manok ngon hôi iték na sama? Hana. Cara hôi kaméng ngon hôi keubeue na sama? Hana. Cara hôi iték meunyoe bak lôn keudeh, bi, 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 keunan nyan lagèe nyan. Ha? Nyoe, cara hôi manok bak lôn keudeh, prrr, nyoe keunan. Oh, kadang inoe meutuka, kadang kemon. Han tanoh kadang laén-laén daerah. Nyan lé nyan. Na nyang saboh teuk han tadijik tanyong. Sebab watèe tanyong, kiban hôi manok sinoe, jaweueb, nanya. Kamu bertanya-tanya. Watèe tahôi manok, na ija iték. Iték ijak man? Han. Karena pakon iték iteupeue kon jih nyang hôi. Watèe keuneuk ijak, iték lé ngon jih, kon tanyoe weh. Watèe tahôi kaméng, mbek, mbek. Ijak kaméng leumo. Oh, teukeudi na leumo jak, berarti leumo nyan tuwoe jak sikula. Nyang jeulaih, tahôi leumo han ijak kaméng, tahôi kaméng han ijak iték, tahôi iték han ijak manok. Watèe tahôi lé geutanyoe, "Hayya 'alas shalah!" Leumo na ijak, kaméng, iték, karena mereka tahu bukan mereka yang maka janganlah menyerupakan mereka. Ketika azan berkumandang, itu adalah panggilan untuk kita orang yang beriman, panggilan bagi geutanyoe yang beriman kepada Allah. Jika geutanyoe tatinggai sembahyang, maka hana beda geutanyoe ngon makhluk-makhluk Allah yang lain yang Allah ciptakan, yang martabat dan derajatnya itu lebih hina daripada kita, yaitu meunyoe lam bahasa geutanyoe nyang hana-hana seumayang nyan adalah binatang. Teukeudi lôn peugah sinoe nyang hana seumayang binatang, na gata? Na beungèh? Teukeudi lôn peugah hai mi hai, nyang hana seumayang nyan binatang, na beungèh nyan? Na gata? Hana. Binatang nyan salah saboh daripada binatang kon nyan bui. Ah, tapeugah nyang hana seumayang binatang. Nyan kon hana beungèh, nyan kon hana gasa nyan. Karena memang binatang hana seumayang. Cuma pakon ka bron, ka boh baneuso. Lôn ci ulang lé, binatang lé seumayang? Hana. Salah saboh daripada binatang kon nyan bui. Ha, salah saboh kon nyan bui. Berarti bui hana, nyang hana seumayang, nyan droe peugah. Ingat mak nyan. Droeneuh kah nyang dara-dara nyang gohlom lakoe. Mita lakoe hai bang, ya, hai kak nyang seumayang neukalon. Seumayang lé neupeuriksa. Sabab meunyoe geutanyoe tameukawen ngon ureueng nyang hana seumayang, nyan 'oh watèe taék kon taék ngon ureueng. Taéh ngon. Ngon droe neupeugah nyan, droe ku hayeu meurusa nyan nyan. Miseue neureumpok linto hana seumayang, mupat beda ngon leumo pun. Na beda. Cuman beda hana lukée dengan, tapi na beda. Man na lakoe ayah na seumayang beda. Ya. Na lakoe ayah na seumayang, na linto ayah na seumayang. Na, na kan, na kan. Ada, pasti ada. Bèk peungeut lôn mahai. Deuh lôn kalon. Cuma meunoe meunyoe neujaweueb na, lôn peugah ubat. Na meuheuet linto neuseumayang mandum? Na meuheuet linto seumayang mandum? Soe nyang galak kalau linto hana seumayang? Kon hana ureueng galak mak. Hati siapa yang tidak senang, hati siapa yang tidak bangga ketika trok watèe seumayang linto nyoe lam ija krông, pakai kupiah, pakai bajèe koko, ija bak meuseujid? Kon bangga bahagia keunoe bandum, eh? Teuma teukeudi meurumpok linto barokon hana seumayang, na ubat bak lôn. Neutueng ubat nyoe. Ah, enteuk woe sinoe neubi ju ubat nyan. Enteuk watèe ka tawoe sinoe nyoe kon ka hék nyoe. Ka hék nyoe, ka taéh ateueh leumpai. Ha, watèe ka taéh. Enteuk linto kon ka geuék bak binéh nyoe. Nyoe bak binéh nyoe, wéh kan? Di dapu pun bak binéh nyoe. Bak binéh nyoe, wéh. Nyan watèe ka geuék bak binéh geutanyoe, tanyoe tarék nafah-nafah ju lé. Hék that uroe nyoe Maulid. Allah Tuhan ya Rabbi. Oh. Balik-balik ju lé, Mak. Ka lheueh tatarek nafah-nafah panyang ka lega nyoe adak na ruh-ruh bak muka tarab ruh-ruh ilèe. Óh lheueh nyan, tabalek. Tabalek keue. Tapeukeue bak linto nyoe. Tamat bak ulèe. Nah, tamat ju bak ulèe meunoe tamat. Tagutu-gutu bak ulèe. Enteuk kon ka geutanyong lé linto, "Peue ma ija mamak ulèe lôn ka bunoe kon?" "Eh, hana, teungoh kugeue lungkée lipat itu." Nyan lé neupeugah. Lé neupeugah lagèe nyan neugeurok dari teumpat. Bak ipo tapak bak muka nyan. Meunyoe dum nan tapeulaku han sadar, ka abéh ubat pasti. Dan droeneuh lagèe nyan cit Teungku Abang, watèe neuéh peurumoh neuh hai tem seumayang. Keunoe na ureueng inong hai tem seumayang. Hai, tayue peumeuteuima até hai tem seumayang. Watèe taéh bak binéh, nyan, nyan, nyan beutinggai jih até tatiek jaroe. Oh, rot ateueh peurumoh teuh beutinggai até. Ya Allah, karôk ateueh leumo ya Allah. Brok hai mak hana seumayang. Kok brok mak? Hai Nabi geukheun, "Man taraka shalah muta'ammidan faqad kafara jahran." Walaupun maknanya geutafsir lé ulama deungon makna hana sempurna iman, tapi ibarat dalam hadis nyan menggunakan faqad kafara jahran. Brok that. Perbedaan munafik ngon nyang kon munafik nyang keu bak seumayang. Belom geutanyoe Teungku Abang. Sidroe lakoe hana seumayang, nyoe hanjeuet dong keu wali nikah. Neupeuingat mak beuh. Neupeugah bak linto untuk woe u rumoh, hai ayah jih. Geutanyoe na aneuk ka dara nyoe pat. Singoh ka trok linto jak meukaja jak lakée aneuk geutanyoe. Droeneuh wali tukang peunikah. Syarat wali beuadé bèk paphèk. Droeneuh hana neuseumayang, hanjeuet singoh neudong keu wali. Kiban cara singoh tapeunikah aneuk? Oh, tapujoe singoh bak KUA, tapeuwakilah singoh bak KUA. Undang-undang wakilah lam kitab Matan Takrib geukheun, wakilah nyan jeuet tapeubuet apabila sah jipeubuet lé ureueng nyang biwakilah. Meunyoe ureueng nyang biwakilah han sah geupeubuet, maka wakilah juga han sah. Keudroe teuh han sah tapeunikah aneuk, tapeuwakilah juga han sah. Kon sayang teungoh aneuk geutanyoe teungoh hana sah nikah jih. Teukeudi hana sah nikah, watée geuék dua ngon linto, geuibadat lakoe binoe, geubi aneuk lé Allah, Aneuk nyan hana sah nikah, kon aneuk geutanyoe, kon cucoe geutanyoe. Teungoh aneuk nyan teungoh geumeunikah lom, meutalo-talo, meutalo-talo, teungoh sampoe hana sah nikah. Nyoe keuh nyoe nyang geukheun lé Nabi, donya nyoe barô akan kiamat apabila ka peunoh ngon aneuk-aneuk di luwa nikah. Maka, umi ayah sekalian, apapun profesi geutanyoe, baik ataupun buruk, salat jangan ditinggalkan. Geutanyoe sidroe ureueng nyang saleh, seumahyang ka sewajarnya. Geutanyoe adalah sidroe pancuri, pancuri bab laén, seumahyang teutap wajéb. Geutanyoe tukang meujudi, meujudi bab laén, seumahyang bék tinggai. Geutanyoe tukang pancuri, pancuri bab laén, seumahyang bék tinggai. Geutanyoe tukang meuzina, meuzina bab laén, seumahyang bék tinggai. Apapun profesi kita, maka salat harus dikerjakan. Karena sembahyang nyoe adalah tiang agama. Ureueng nyang hana sembahyang, maka ureueng peurunoh agama. Ureueng nyang peurunoh agama, inilah yang hakikatnya ureueng nyang menistakan agama. Inilah yang hakikatnya ureueng nyang benci keu Rasulullah. Maka wajar, wajar uroe nyoe teukeudi na ureueng-ureueng Wahabi. Na Wahabi na? Ata, na dua droe peugah. Ata Wahabi uroe nyoe jimeudaleh, gara-gara peugét maulid tinggai sembahyang, gara-gara peugét maulid tinggai jamaah, gara-gara peugét maulid tinggai sembahyang. Memang ada kalanya betul yang mereka katakan, tetapi masalah jih adalah bék meudaleh-daleh ngon maulid. Maulid tapeubuet laju, tapi sembahyang jangan kita tinggalkan. Peugét maulid seumangat luar biasa. Uroe malam takeurija, taglong tenda, itoe ujeuen lam ujeuen taglong, itoe geulanteue lam geulanteue tateukat. Tapi nyang bék pakat seumayang, nyoe nyang hana indah. Maka dari karena nyan, di awal bunoe lôn peugah bahwa malam nyoe walaupun hana treb, noe mantong dakwah geutanyoe, tapi peusan lôn keupada geutanyoe ban bandum, untuk suboh, beudôh sama-sama sembahyang suboh. Teudeungoe suara azan bak meuseujid, teudeungoe suara azan bak meunasah, beudôh sama-sama sembahyang suboh. Teukeudi brat that teungeut hana soe peugoe, jaga ka poh 10, rahôb muka jak bak mon tueng ie seumayang. Silakan laksanakan salat subuh terlebih dahulu sebelum kita melaksanakan aktivitas yang lain. Karena apabila watée seumayang ka iteubiet, seumayang gohlom talakukan, maka haram hukumnya geutanyoe talakukan apapun aktivitas itu selain daripada persoalan basyariah nyang han jeuet han. Intinya, meunyoe gohlom ka seumayang, tajak u blang, jak u blang nyan hareuem. Tajieb kupi, kupi nyan hareuem. Tapajoh bu, bu nyan hareuem. Apabila sembahyang gohlom tapeubuet sementara watée ka jiteubiet. Maka mudah-mudahan lewat dakwah nyang singkat bak malam nyang berbahagia nyoe, jeuet keu nasihat bagi geutanyoe ban bandum, jeuet keu haba peuingat bagi geutanyoe ban bandum, dekatkanlah diri kepada Allah. Tebalkanlah cinta kepada Rasulullah dengan mengikuti sunnah Rasulullah. Peubuet peue nyang Allah perintah, peujeuh peue nyang Allah larang. Mudah-mudahan itulah jalan untuk mendapatkan ridha Allah. Dan dengan ridha Allah pula, geutanyoe akan tatamong dalam syurga Jannatun Naim. Amin ya rabbal alamin. Poh 12 kami ayah sekalian, ka lewat 5 menit. Meunyoe bak tanggal lôn, nyoe ka tanggal 29. Sementara lam undangan dakwah, lôn geuundang tanggal 28. Leubeh kureueng dua uroe ka lôn dakwah di Gampông Blang Dalam nyoe. Mudah-mudahan na manfaat, hana sia-sia. Amin ya rabbal alamin. Sigohlom tagrak tapak gaki, tagrak tapak jaroe, tameudoa bak Allah Taala. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمهم كما ربونا صغارا، ولشيخنا ولمشايخنا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. والحمد لله رب العالمين. Leubeh dan kureueng, kureueng dan leubeh, lôn tuan lakée meu'ah. هدانا الله وإياكم أجمعين. والله الموفق إلى أقوم الطريق. والله الهادي إلى الصراط المستقيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Oh, nyoe ya, kalon. Ya, ya. Dengar. Bye.